Hai Cristiano Ronaldo, cék do nyang bak awaknyan ka cék. Antang keu adék mak. Ya, beres, beres. Nyan nyang paleng ju teungoh na eu barô imè, padum minèt ka mè, barô 2 minèt. Paleng ukeue kiban sagoe nyan, na bulèe, bak tanyong gob na bulèe, antang droe geujeuet geupo. Tanyong kiban sagoe nyan na bulèe. Maka jih dak kiban, peue ata JJI, JJI lom, saboh-saboh glah teh dingin. Nyang paleng ubeuet. Jieb ié saboh glah dingin, oh, uma teunang that até meuteumeung jieb ié meutarôh. Na tateupeue tanyoe ié nyang tajieb nyang geupeugöt keu manikam lé Allah. Geupeugöt keu sperma. Teuh geupeugöt keu manikam, tabeudôh tawoe taéh ngon peurumoh. Teungku, lôn gohlom na peurumoh, geukeubah lé Allah sperma nyan lam tuboh. Mani hana teubiet lagèe teumiet siat, Teungku. Nyoe kon bahasa gata lôn peugah. Tapi tabeuteupeue lé tanyoe, mani nyoe geukeubah lé Allah, geukeubah lam tuboh geutanyoe. Watèe tameukawen singoh, rhot manikam nyan lam rahim peurumoh jeuet keu aneuk paki. Maka watèe na aneuk tanyoe paléh jih. Paléh that-that, tayue sôk bajèe, tayue sôk rok beugöt, bak dakwah ngon luweue ijak. Nyan bak dakwah ngon luweue ijak. Meunyoe bak dakwah ijak jak ngon luweue nyan dua uroe teuk, maté ma ngon luweue kolor ijak. Maka geukheun lé ureueng tuha jameun, "Seupoh aneuk paléh that, cit ié hana göt." Nyang keu nyan ié hana göt, itèe meutarôh. Nyang itèe dingin meutarôh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa fi hadisil ukhra, "Man ahabba syai'an katsura zikruhu." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, hadirin wal hadirat, syedara-syedara seiman, sekeyakinan, sebangsa dan setanoh ie. Mari banbandum sigala jeuneh pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po teu Allah. Allah nyang mantong neubi keupada geutanyoe beumacam-macam nikmat. Nikmat sehat, nikmat rezeki, nikmat umu, nikmat keuseumpatan. Nikmat nyang paleng rayeuk bak malam nyoe nikmat iman dan nikmat Islam. Deungon nikmat nyan kheueh geutanyoe hadir bak teumpat nyoe. Taduek lam abée, tatheun bôn, tatheun ujeuen tanyoe bacut. Nyoe kareuna panggilan iman. Mudah-mudahan ngon nikmat iman nyan geutanyoe udeb dan geutanyoe tawoe keupada Allah. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam, pahlawan revolusi alam, yang telah merubah pola pikir manusia, yang telah mengubah prinsip manusia jahiliyah kepada prinsip manusia Islamiyah nyang lagée nyoe rupa. Hana laén Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga mudah-mudahan rahmat sejahtera tercurahkan kepada keluarga dan para sahabatnya. Juga kepada seluruh tabi' dan tabi'innya. Juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin serta ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat ubena gurée-gurée geutanyoe malam nyoe nyang hana mungkin lôn tuan sebut satu persatu. Pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat abu-abu imum syik masjid dan imum-imum meunasah, imum-imum lorong. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik beserta perangkat desanya. Yang mulia dan yang terhormat kepada panitia dakwah, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur Muspika meunyoe na hadir, juga kepada seluruh unsur KPA, dan kepada seluruh masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat dan masyarakat yang na di gampông nyoe, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Alhamdulillah. Nyoe sang malam nyoe lalée ateueh. Lalée ngon ta-eu geugisa-gisa ata nyan. Nyang ata nyan pih hantom ta-eu barokon. Nyang teutakot di ureuëng deungoe lalée ngon nyan, teungku pih lalée ngon nyan, meuhana teuma peugah sapeue. Di awak puta-puta nyan cit ka hana teuma deungoe. Bék lé nyoe, bék lalée nyoe. Nyoe keuseumpatan malam nyoe bék ôk sagai. Malam nyoe dakwah nyang taperingati nyoe Maulid Nabi. Nyoe tutup poin langsung pada permasalahan nyang tapeugét nyoe. Jadi bék le that peue laén tapeugah, tapeugah inti daripada nyang taperingati malam nyoe. Maulid Nabi nyang tapeugét nyoe, nyoe dalam rangka geutanyoe syukur kepada Allah. Syukur peue ata teungku, syukur ngon wab lahé Nabi teuh u donya. Ban ka lahé Nabi, gara-gara lahé Nabi Muhammad seulamat ma geutanyoe. Adak meuhan yoh gohlom lahé Nabi na saboh jameun, jameun jahiliyah. Di mana jameun jahiliyah nyan jangankan binatang, manusia ipoh maté ureuëng inong, meunyoe lahé bayi lahé inong. Icok imat ipéh bak bintéh. Ipoh maté itanom udeb-udeb. Pakon? Karena dalam ulée awak jahiliyah, ureuëng inong nyoe hana pat pakék. Ureuëng inong tayue jak muprang, han ék jak muprang. Ureuëng inong leumoh. Jadi ureuëng inong nyoe hana pat pakék. Tugaih ureuëng inong meunyoe bahasa lawét nyoe cuma tiga macam, di tiga macam tempat. Di sumur, di dapur, di kasur. Nyoe kheun awak jahiliyah jameun. Keu lhée macam sagai, di sumur, di dapur, di kasur. Tugaih bak leubeh bak nyan ma aneuk. Meunyoe meunan teukeudi lahé aneuk inong lom, lagée nyan lom tugaih. Sama dengan nyang na seumpet donya. Meusak donya nyoe ngon wab ureuëng inong sagai. Nyang meunurot peumikiran jahiliyah. Meunyoe meunan untuk nak ta-antisipasi bék ramé that ureuëng lahé, cok ureuëng inong poh. Nyang meunan akai jahiliyah, sebab kai kira-kira ureuëng inong nyoe pabrik manusia. Lahé ureuëng dum bak ureuëng inong, nyang meunan tapeuhanco pabrik. Hana lahé lé ureuëng. Nyang meunan. Nyoe keuh lagée leumah akai ureuëng lawét nyoe, teuma tanyoe meunoe han tajeuet poh maté meudeh. Cara mengantisipasi ngak bék lahé ramé ureuëng peugét KB, tanyoe kan. Uet pil KB, ngak bék ramé that lahé. Mungken ukeue meunyoe ngon KB han berhasil, nyang keu meunan, peubrek ju panco lom. Rupanya, nyoe keuh gara-gara lahé Nabi, seulamat ubena ureueng inong. Ban seulamat ureueng inong ka lahé geutanyoe, uroe nyoe ka na mak. Meunyoe meunan tanyoe syukur keupada Allah kareuna ka seulamat mak geutanyoe. Seulamat geutanyoe gara-gara lahé Nabi, tapeurayeuk teuk uroe lahé Nabi nyan. Meunyoe meunan tapeugah jalan teungku, nyoe keuh saboh contoh Nabi Muhammad watée geubeurangkat dari kota Meukah menuju kota Madinah. Jadi dari kota Meukah Madinah nyan, meunyoe taék moto uroe nyoe teungku, 7 jeuem iplueng. 7 jeuem moto idéh, jalan gét that teungku. Idéh jeuet peuleueh jaroe jalan, hareuet lam lueng, sabab hana lueng. Di Arab hana lueng ku, taba plueng ju moto ngon aki jeuet taba. Adak teukeudi plueng ho laén meusi u luwa jalan keudi, hana reuet lam lueng jih, hana lueng sabab idéh, sabab idéh hana ujeuen. Langka ujeuen, maka hana lueng, hana tutu jalan idéh. Plueng ju rrrr, puplueng nyang moto rayeuk-rayeuk nyan teungku, 120 iplueng. Bak geutanyoe pane meuiga limong hai teumeung sa. Nyan 7 jeuem peurjalanan. Jadi, 7 jeuem peurjalanan antara Meukah dan Madinah, meunyoe tajak, ya, meusibang deungon tanyoe uroe nyoe dari Banda Aceh, gampông lôn. Tualang cu 7 jeuem dah taék moto rayeuk malam. Jadi, Nabi Muhammad watée trok u kota Madinah, geukalon ureuëng Yahudi jipuasa. Awak Yahudi jipuasa, kon buleuen puasa. Buleuen Muharram. Buleuen Muharram, bak 10 Muharram, geuboh nan Asyura. Cit-cit deungoe lé, nyoe tapeugah nyoe meunoe uroe nyoe teungku, sabab di Aceh ka lahé aliran barô lom. Aliran Agaftar lé ipeugah bak koran. Ka na peungikut 50 droe. Nyoe aliran barô nyoe hati-hati. Itanyoe ata nyang ka na barô kon macam dum nyang golom gét seuleusai ka lahé lé laén. Rupanya hadirin yang berbahagia, ci neu nyoe geutanyoe, nyoe alasan geutanyoe tapeugét mulod malam nyoe. Enteuk soe-soe nyang kureueng ikab lam ulée neuh, tameureumpok laén lam salah ku. Taseuleusaikan ngon kitab, bék ngon bosoh, han seuleusai. Kan teungku han geutem meulhôi, kamoe ka beu-o buet meulhôi, ka lheueh meulhôi-meulhôi jameun, bék sampai trép ubak tuha meulhôi. Ah, ci deungoe teungku, enteuk neubi alasan droeneuh, meusi alasan lôn hai lôb lam ulée droeneuh, lôn bi keuseumpatan untuk neuék neupeugah alasan droeneuh nyang hana tueng mulod. Nabi Muhammad geutanyong bak awak Yahudi, "Pakon ka puasa?" Sabab uroe Asyura, uroe keu-10 Muharram ipuasa. Nyoe meunyoe kon talôn peugah, enteuk talok kitab. Jeuet teungku kalon dalam kitab Ianah nyan. Jadi geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Kamoe uroe nyoe meupuasa kareuna uroe nyoe uroe lham Fir'aun." Uroe 10 Muharram uroe lham Fir'aun. Lham Fir'aun nyan gara-gara ilét Nabi Musa. Dan seulamat Nabi Musa. Keunan ku seujarah ilét Nabi Musa lé Fir'aun. Ibeudôh Fir'aun jilét Nabi Musa. Geubeudôh Nabi Musa ngon peungikot geukheun bak ureuëng nyang seutôt, "Hai, beudôh plueng." Beudôh plueng teuk mandum, watée plueng trok bak binéh laôt. Watée trok bak binéh laôt, ikheun lé peungikot Nabi Musa, "Ho tajak lom Musa? Bak ikeue laôt ikeue." Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peue ho tajak laôt ikeue? Grob lam ie." "Musa, hanjeuet lôn meulangue." Bak watée hanjeuet-hanjeuet meulangue ureuëng, neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, tungkat nyang na bak jaroe gata nyan cok péh lam ie." Geucok tungkat lé Nabi Musa, pam geupéh lam laôt. Teuplah laôt. Laôt Mirah ikheun ngon Laôt Mirah ya Arab. Tapi ka lheueh lôn jak baroesa teungku hana mirah, lagée biasa cit. Nan sagai mungken jameun. Lagée nan bak geutanyoe, nan gampông lewat Pantai Lebu nyoe dari hideh lewat Pantai nyoe dari hinoe lewat Samponiep, alue ie putéh, enteuk tajak ie kuneng. Nan gampông sagai. Di Peureulak nyan na gampông tamong u dalam tanoh rata, enteuk tajak gampông bukét-bukét. Nyoe meunan cit, rupanya Teungku geucok tungkat lé Nabi Musa, geupéh lam laôt, pam, geupéh lam laôt, bum, teuhah laôt. Jeuet jalan bak teungoh laôt. Watée jeuet jalan, neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, tamong lam laôt." Beudôh tamong teuk Nabi Musa. Neukheun lé Nabi Musa bak peungikot, "Soe nyang meuiman keu Allah dan Rasul, tamong." Dah tamong ju lam laôt. Plueng taju Teungku, jeuet jalan bak laôt. Watée ka trok bak teungoh laôt, rupanya trok Fir'aun. Idong Fir'aun bak binéh laôt meutahe di ikalon jalan Teungku. Ka na jalan bak teungoh laôt barokon hana. Meutahe itu ata hantom ieu. Ha, keu teuingat ingkon-kon Fir'aun, dak pasal tanyoe teuingat, ipane jalan nyoe, barokon hantom na jalan nyoe, anggaran thon padum. Peue péng PKPG peue ikheun talawé? Peue bantuan UNICEF mo? Peue jeuet na jalan bak teungoh laôt? Ha, pike ieu Nabi Musa mantong ipat deuh Teungku, ikheun bak peungikot teuntra mandum, "Tamong." Beudôh tamong ju Teungku. Watée ka trok Nabi Musa blah radeh, Allah neukheun bak Musa, "Musa, tungkat nyang na bak jaroe gata nyan cok péh lam laôt lom." Pam, geupéh lam laôt, meusambong lam laôt lagée that. Watée meusambong laôt lagée that Teungku, Fir'aun han jeuet meulangue. Nyan, eu keuleubehan ureuëng jak u laôt. Itanyoe tajak bak sikula, ipeurunoe biologi, fisika, kimia, kan? Olahraga. Meunyoe han jeuet iéleumé meulangue Teungku, han keumah, han seulamat ngon biologi lam laôt. Rupanya ka hayeue that iéleumé meulangue. Ka keuh di Fir'aun han jeuet meulangue, meulham itu. Ah, keu payah peugah bahasa Inggréh aju na. Lham-lham timu. Teungoh lham-lham timu nyan. Rupanya watée timu jih Teungku teusut éh taku, basa tanyoe meucunggok taku watée, iteubiet su lam babah. "Amantu bi rabbil alamin." Ma peue jeuet meunan su Teungku, buhuk i. Ilang ié kiban buhuk i. "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. I malaikat maut ka siap-siap keuneuk tarék nyawa. Geu ka meuiman. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, nyoe ka meuiman, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Iman jih hana kutueng lé." Rupanya lham sigoe teuk, Teungku, watée lham plup timu sigoe teuk, iteubiet lom su. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Ternyata iman jih hana geutueng lé, plueng maté. Geutarek nyawöng lé malaikat, inan meukeurupuk-keurupuk lam ié nyan, lam Laôt Mirah, sehingga ipoh lé bakat hanyöt bak binéh pasi. Iteumeung lé ureuëng, icok iboh balsem. Kon balsem cap lang, bèk salah. Formalin meunyoe bahasa geutanyoe, iawetkan, jipeukreuh, jikeubah lam Museum Mesir. Sampoe inoe hat mantong lam Museum Mesir. Nyang keu meunyoe na reuncana neujak kalon, singoh neusewa becak, rak Takengon neujak. Lewat Endang-Endang wét uneun. Nyang peureulée peugah nan teupeue lé. Nyang peureulée peugah maté Fir'aun, seulamat Musa. Maka umat Nabi Musa ureuëng Yahudi. Peureuté Bani Israel nyan. Keunan Bani Israel nyang seurang Palestina nyan. Nan tupai droeneuh Palestina. Alah lewat Cap Bada wét wie. Nyang keu peureuté umat nyan ku Bani Israel. Umat Nabi Musa, karena seulamat Nabi jih, meupuasa teuk. Hai walaupun nyan Nabi tanyoe cit, Nabi Musa kan Nabi tanyoe cit. Han jeuet han ta-akui nyan Nabi teuh. Meusti soe nyang han patéh keu Nabi Musa Nabi tanyoe, dosa teuh. Wajéb patéh nyan. Teuma umat gobnyan ya, umat khusus umat gobnyan, umat Bani Israel. Bani Israel nyang Yahudi nyan teungku, karena seulamat Nabi Musa lham Fir'aun, maka ipuasa awaknyan. Syukur kepada Tuhan, seulamat Nabi jih. Nyan keuh neuseuôt lé Nabi Muhammad. Meunyoe awak kah ka puasa, leubeh utama kamoe ureuëng Islam, kheun Nabi. Leubeh utama lôn syedara ngon Musa lôn puasa. Maka Nabi Muhammad pun geupuasa bak 10 Asyura. Geusunatkan keupada geutanyoe untuk tapuasa, untuk tapeurayeuk seulamat Nabi Musa. Geutanyoe tapeugah khanduri Maulud, syukur geutanyoe karena seulamat Nabi tanyoe. Peue salah teuma? Peue salah meudub Yahudi jipeurayeuk uroe lahé Nabi? Mai seuôt lé ureuëng nyang kon aliran tanyoe, oh, berarti awak droeneuh lagée Yahudi. Nya, ya seuôt. Awak kah leubeh parah bak Yahudi, Teungku, meu Yahudi tem peurayeuk, kah ngon tem peurayeuk. Uroe nyoe syukur kepada Allah. Syukur kepada Allah nyan kan macam cara syukur, boh lé. Jinoe meusti tapeugah nyoe cerita bid'ah Maulid Nabi. Tapi lôn sai ka lôn meucukot nyoe, Teungku, nyoe meunoe nyoe. Jih nyoe risiko rayeuk tapeugah meunoe. Nyoe cit kana ureuëng SMS tu. SMS pakat meulhôi, peulakée preh macam. Meunyoe tapeugah nyoe cerita nyoe, Teungku, nyoe ongkoh-ongkoh dakwah payah tapeuék. Brat di Aceh. Brat di Aceh mangat dakwah Jawa, Teungku, hana risiko keu di Aceh. Nyoe di Aceh nyoe cit lakée poh teuh, aneuk-aneuk bom lakée tiek watée. Teuntang jih mantong turi aneuk bom, itu hana turi. Buka cit deungoe lé. Uroe nyoe meusti bid'ah geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyoe keu ulang tahun nyoe, bahasa jih ulang tahun. Ulama-ulama dum nyang meulinggai-meulinggai geupeugah ulang tahun. Itanyoe treb-treb sigoe Teungku keu na ulang tahun di Samalanga, soe ulang tahun? Abon almarhum Abdul Aziz, Abon Abdul Aziz. Abon Samalanga, almarhum Allahumma ghfir lahu. Tabeudôh tajak keudeh ulang tahun. Treb-treb sigoe tanyoe na ulang tahun abu-abu dayah meusi inoe, inoe meusi bak tanyoe bak Darul Istiqamah nyang pat. Almarhum Abu Kasim TB, kon gurée tanyoe mandum. Na cit ulang tahun. Ma meunyoe ulang tahun nyoe hanjeuet tapeugét, ulang tahun Nabi hanjeuet peugét, leubeh parah ulang tahun nyang tapeubuet lé tanyoe. Uroe nyoe artis-artis dum ipeugét ulang tahun. Na nyang lam peunjara ulang tahun gara-gara idrop, lam peunjara ulang tahun. Nyoe ulang tahun artis-artis uroe nyoe Teungku. Nyang meusi jangankan artis lôn peugah, ureuëng-ureuëng nyang na péng bacut uroe nyoe kan, oknum-oknum pejabat nyang aneuk-aneuk oknum pejabat nyang na péng bacut nyang peugah ulang tahun. Nyan meusi teukeudi ideh tinggai di Medan tinggai. Nyan meunyoe di Medan tinggai Teungku peugah ulang tahun bloe kueh bolu saboh lam raya. Meunyoe ideh bika Ambon nikheun. Ai Medan bika Ambon. Ma meunyoe tanyoe tinggai inoe teuntée adé kak na dah bloe. Bloe adé kak na saboh nan. Meunyoe hana geumadé kak na, kadang na kak la kan, soe nyang madé nan. Kadang kak mah. Ha, tu oh lalau jeun ni madé awak nyan. Ha, bloe bika Ambon, bloe kueh bolu, tanyoe bloe coklat, bloe Ceres, plé. Watée nyan teut lilin. Teut lilin teuk meu-20 neuk yub balon. Nyoe ulang tahun nyang ka ipeubuet lé ureuëng tu. Ci neueu teuk soe parah ulang tahun nyan ngon ulang tahun Maulud Nabi nyang geupeugét lé ureuëng gampông nyoe malam nyoe. Lheueh teut lilin dong keulileng ramé-ramé. Kheun lagu nyang hana muphom geutanyoe, meumakna kadang hana teupeue tapi jeuet takheun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tamah ngon lagu droe teuh. Panjang umurnya, panjang umurnya. Nyan meunyoe hana meulinggai singoh. Panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Tiup lilinnya. Hai ulang tahun. Tiup lilinnya. Nyang lampah bék lilin tapeuduek, listrik tapeuduek. Peuduek listrik saboh binoe rayam takheun teuk, "Tiup listriknya, tiup listriknya." Meunyoe lagu nyan takheun nyan na ureuëng seuôt di likot meudua blaih droe, teuset lidahnya. Hai listrik tayue pajan leuen keu maté PLN baru maté, atawa maté geutanyoe. Bék ilée nyan hana soe peugah bid'ah. Na bid'ah peue hana? Lôn tanyong bak droeneuh nyang ka treb udeb nibak Bireuen, bék lé almarhum Abu Kasim neuturi nyan. Tumin blang bladeh nan turi. Na tom geupeugét nyang ata nyan, bak tu na tom neujak ulang tahun tu, "Happy birthday to you." Nah. Hana geupeubuet lé tu. Tumin hantom geupeugét ata nyan, Abu Kuta hantom, Abu Paloh Gadeng hantom, almarhum Abu Kasim TB hantom geupeubuet nyan. Abu Awe Geutah jameun hantom geupeugét ata nyan. Teuma ka ipeugét lé ureuëng uroe nyoe nyan peue hana parah nyan. Peue kon bid'ah nyan. Nyan pakon hana soe protes. Keupeue cit tok bak Maulud Nabi nyang na ureuëng peugah bid'ah. Peue kok bangai gobnyan. Hana geutu'oh. Peumikiran geuh lé antina lé tiang itam putéh nyan TV, TVRI Medan tu. Uroe nyoe bék taeu Maulud ilée, bék meudawa keu masalah Maulud. Neueu peue ata nyang ipeulaku bak Maulud nyan. Uroe nyoe Maulud nyan nyang peurtama tapeugét khanduri geutanyoe tabi bu aneuëk yatim. Bi bu aneuëk yatim nyan na geuyue lam agama. Ubé raya ayat ara'aital ladzi, meuhanan tu, oh, tiep uroe ureuëng baca. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Na tatusoe peundusta agama kheun Allah. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, ureuëng nyang item peureumeun keu aneuëk yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Hana item bi makanan keu fakir miskin, aneuëk yatim. Nyang keu nyan peundusta agama. Maka nyang geupeulaku dalam Maulud geubi bu aneuëk yatim. Nyang keu nyan tanyoe geusantun aneuëk yatim lom. Pi peurintah agama nyan. Nyang peurtama, nyoe nyang terkandung di dalam Maulud nyoe. Bék salah-salah. Nyang keudua, nyang terkandung di dalam Maulud nyoe, seulaén geutanyoe tabi bu aneuëk yatim, tabi bu fakir miskin, meuseulaweuet. Imeudike bunoe nyang meuseulaweuet. Man meuseulaweuet hana geupeurintah lé agama. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah ngon malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Allah geumeuseulaweuet. Meunyoe geutanyoe hanjeuet meuseulaweuet, uroe nyoe ka talawan Allah. Malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Maka geupeurintah, "Ya ayyuhallazina amanu, hai ureuëng meuiman, meunyoe ka patéh keu Allah ngon Rasul, sallu alaihi." Meuseulaweuet lé gata keu Nabi. Nyan, maka nyang ipeubuet lé ureuëng nyoe meuseulaweuet. Peue ata nyang dasar hareuem, peue ata nyang jeuet keu bid'ah, sesat peue ata, cit teungku peugah sigoe beujeulaih. Dan meunyoe taeu tanyoe bék bagaih that teupeungaroh, teungku, ban na ureuëng peugah hanjeuet khanduri Maulud. Bék na deungoe ureuëng nyan, ureuëng bak keudè peugah bék na deungoe. Ijih meunyoe gobnyan beutôi, gobnyan beuhe, ci ék keunoe ateueh nyoe peugah. Peugét lagée dakwah lagée geutanyoe cit, dong ateueh podium peugah bak dakwah. Jak komentar taseupôt, jak malam, teuk malam. Na nyang keuneuk peugah bahwa hanjeuet khanduri Maulud. Na beuhe meunan. Meunyoe beuhe jak peugah nyan beda. Peue beuhe nyan? Pakon kamoe beuhe meupeugét dakwah malam nyoe? Karena menganggap nyoe beutôi dan na dali-dali dan geupeubuet lé ulama. Tumin di Blang Blahdeh geupeugét khanduri Maulud. Nyoe meunyoe taeu nyang toe-toe inoe, tabalek keue keunan, Ayah Min Cot Trueng geupeugét Maulud. Abati Babah Buloh geupeugét khanduri Maulud. Abu Kuta geukhanduri Maulud. Di Samalanga Waled Sasanon geukhanduri Maulud. Waled Nu geukhanduri Maulud. Ureuëng nyan ka geuakui lé ureuëng Aceh ulama. Neuseuôt lé droeneuh, "Nyan ulama." Neujak lé, ma neujak. Cit tunyok ulama droeneuh nyang beutôi. Kamoe ureuëng Aceh nyan ka meuakui kamoe 100% nyan ulama. Meunyoe droeneuh hana droeneuh peugah nyan kon ulama, berarti droeneuh cit kon ureuëng Islam, hana turi ulama. Ubena ulama di Aceh uroe nyoe geukhanduri Maulud. Meunyoe meunan teungku, nyan hadih, nyan ayat, hana payah tanyong lé. Meusi tanyong uroe nyoe bak droeneuh, toh hadih khanduri Maulud, neujaweueb laju, hadih khanduri Maulud Tumin Blang Blahdeh. Meusi jaweueb, nyan ureuëng, hanya keu keunan kajak pakai nyang bak kée lang ma keuh. Toh hadih khanduri Maulud, Waled Sasanon ju neupeugah. Meunan ju jaweueb. Tanyoe uroe nyoe teungku reutak, tanyoe bék jak tanyong hadih, jak tanyong ayat nyan. Itanyoe tanyong bak tanyoe Honda kredit padum yum. Peue jak tanyong hadih ayat reutak tanyoe. Tanyoe uroe nyoe teuh tajak bak khanduri gob, Teungku, bék le that peue teumanyong. Tajak bak khanduri gob, ban taeu gob tagun, ka tagun si kaméng, tatanyong, "Nyan peue na neuboh, na neuboh bungong lawang kléng, na neuboh kunyét, na neuboh campli, keupeue tanyong nyan?" Tugaih tanyoe ha babah uet hai limpap hai. Peue jak tanyong gob teumagun nyan? Ék neuuet, neuuet, hai neuuet, jak lét ma neuh. Nyan bék neuk pasoe lam kasét droeneuh bang. Ha, nyang meunyoe neupeugét kasét payah bayeue 70 juta. Meuhana kutuntut bak KPK di Jakarta kujak. Nyoe brat. Kon watée peureulée rekam teuk tarekam pat laén. Tapeugah haba beugét teugét. Meunyoe ijok péng 70 juta, soe han tem. Jak jok péng 70 ribée, pane jak tueng. Ya, awaknyan meugasu-gasu lagu kasét, ikei ka teusét lidah aku. Buka. Cit deungoe lé, ho ka iplueng ceurita. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, bék jak tanyong lé di hayat nyan. Tanyoe uroe nyoe ata nyang kana nyang uet laju, pajoh laju, insya Allah jeuet keu ubat. Hana nyang meuracon ureuëng ka pajoh. Nam phom dalam peugah hana meuracon. Ubena ureuëng nyang ka geupeugét mulod jameun keu jameun hana nyang bandum beutôi Teungku, beutôi, insya Allah beutôi. Hana nyang salah lom. Nyang hanjeuet cit bak kon ureuëng nyang hana roh ngon ulama, meugeuturi ulama tan bak pesantren hantom geujak, nyang keu gobnyan nyang peugah hanjeuet khanduri mulod. Nyang peue ka ujeuen lom? Ha? Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Hana peue, hana peue neuduek ju. Insya Allah hana peue-peue. Abéh dakwah duek ujeuen. Nya. Hana peue neuduek ju. Soe-soe nyang keunong ujeuen malam nyoe meusti teukeudi keunong roh ujeuen nyan. Meunyoe na sakét, geupupuléh sakét Tuhan. Ya. Nyang hana paih mata u langét neueu eunteuk peungeuh mata-mata. Nyoe hana patéh droeneuh. Buka. Ah, tapeugah lom. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe untuk tabuktikan syukur geutanyoe keupada Allah, aci neueu lôn meupeugah uroe nyoe, takhanduri. Nyoe syukur keupada Allah, nyoe keutan kabi geuwoe. Meunyoe woe ju keudeh mandum hai. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah, bibarakati maulidin nabi, bibarakati Makkatil Mukarramah, wa bibarakati Madinatil Munawwarah, ya Allah, fastajib du'aana, ya Allah, bibarakati maulidin nabi, ya Allah. Amin, ya rabbal alamin. Hana peue-peue. Geutanyoe tapeugét khanduri mulod. Tanda syukur geutanyoe bunoe tapeugah kareuna lahé Nabi teuh. Uroe nyoe syukur Teungku kan contoh. Sidroe ureuëng geupeugét rumoh barô, tabloe rumoh barô atawa tapeugét. Watée tawoe rumoh barô kan tapeugét cit khanduri Teungku. Nyang tapeugét khanduri rumoh barô nyan kan tanda syukur geutanyoe ateueh nikmat nyang ka geubri lé Allah pada tanyoe. Sidroe ureuëng geujak u blang, ureuëng jak u blang. Ureuëng jak u blang watée geuneuk treun blang geupeugét khanduri blang. Maka khanduri blang nyan keu syukur geutanyoe keupada Allah kareuna geubri padé blang. Tapeugét khanduri, khanduri blang. Ijih na khanduri Teungku nyang jeuet keu hareuem, bék salah. Meusi khanduri blang. Nyan khanduri blang hana hareuem. Nyang hareuem khanduri keu blang. Na teupat beda. Khanduri keu blang nyang hareuem. Toh contoh khanduri keu blang, tapeugét khanduri tajak peuduek bak teungoh blang, hana meusoe pajoh pih, nyan nyang hareuem. Nyang kheun khanduri keu blang. Lagée seumacam awak Jawa keunan ipeugét na saboh keupeurcayaan awak Jawa Teungku, cok lam talam boh, boh kayée, boh, boh apel, boh manok panggang, beulukat kuneng, beudôh peuduek bak-bak kayée bak teungoh blang keudeh. Ikheun lé awak Jawa sajen. Keunan sajen, nyan sajen bahasa Jawa, bahasa Aceh sajen, berarti sa ureuëng nyan ngon jen keuneuk peugah. Awak Jawa ikheun sajen, kareuna bahasa jih, bahasa tanyoe sajen. Nyan nyang hareuem Teungku. Ka khanduri keu blang nyang hareuem. Adapun khanduri geutanyoe rasa syukur karena ka geubi padé lé Allah. Nyoe ka geujak woe tang. Bèk ilèe Teungku bah tinang ureueng nyan, nyan hana geuteumeung deungoe. Insya Allah hana peue-peue. Tamong ie tu. Tulak keunoe lom. Hai, itamong ie tu. Buka, buka, hana peue, insya Allah hana leubat. Meunyoe dubnoe Teungku lôn jamin hana leubat. Meunyoe dubnoe, meunyoe leubat lom pat jeuet. Meunyoe dubnoe pane leubat. Geutanyoe tapeugah khanduri blang Teungku, nyoe nyang ka geupeulaku lé ureueng Aceh. Khanduri blang geutanyoe lheueh tapajoh khanduri lam blang. Tahôi aneuk yatim, tahôi ureueng gasien mandum pajoh bu na lam blang ramé-ramé kan. Ah lheueh tapajoh khanduri tameudoa. Geumeudoa Teungku Imum takheun amin lé geutanyoe walau hana tateupeue makna geutanyoe. Peudoa kheun, "Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu, wa in kana fis sama'i fa anzilhu, wa in kana qalilan fa katsirhu, wa in kana ba'idan fa qarribhu, wa in kana haraman fa tahhirhu, bi rahmatika ya arhamar rahimin." Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu, tapeugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, meunyoe na rezeki kamoe fil ardi dalam bumoe ya Allah, fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah." Nyan tapeugah bak Tuhan. Meunyoe rezeki kamoe lam bumoe neupeuteubiet ya Allah. Bèk sampai kamoe payah lôb lam bumoe. Tanyoe peuteubiet rezeki lam tanoh, bèk tanyoe tamong lam tanoh habéh rezeki teuh. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu. Meunyoe i langèt neupeutreun ya Allah. Wa in kana ba'idan faqarribhu. Meunyoe nyang jaoh neupeutoe ya Allah. Nyang peugah bak Allah. Jadi nyan doa ngat mudah rezeki. Tapeugah meunyoe jaoh neupeutoe ya Allah, bèk jaoh that bak kamoe jak lét-lét rezeki. Tayue peutoe bak Allah. Allah Taala cukup le cara geupeugöt. Rezeki geupeutoe lé Allah. Nyang leubeh-leubeh meunyoe tanyoe takwa keupada Allah, rezeki cit ka geujamin lé Allah. Meunyoe meuceukat keu masalah rezeki, hana deungoe tang nyoe. Satu. Meunyoe meuceukat keu masalah rezeki, nyoe lôn peugah masalah saboh ceurita Teungku teuntang rezeki. Meunyoe hana patéh, hana masalah. Tapi neuwoe teuk neucép-cép ilèe, neupike-pike nyoe dah lôn peugah. Hai. Geuceurita lam saboh kitab, sidroe ureueng jameun cukup sufi ureueng nyan. Ureueng sufi. Nan tu'oh ureueng sufi, ureueng saleh that. Ureueng saleh that, Teungku, geuduek i rumoh geumeuratéb keudroe geuh. Meuratéb sabe-sabe la ilaha illallah, beuzikir macam keudroe geuh i rumoh. Bak saboh malam Teungku, ikheun lé peurumoh geuh. Bèk lé, nyoe lakèe buet hana jadi geuh. Beudôh lé, plueng lé, duek lé. Nyoe ni awak, ni awak ju keudeh mandum ka meuhat tapeugah haba keunoe ju keu mantong. Ka lheueh lôn peugah insya Allah ha ujeuen, ni ran bak hana patéh haba goe. Keuramat ku hana, tapi doa ku geutueng lé Allah sigoe-goe. Ka lheueh tapeugah habéh dakwah enteuk, nyan habéh dakwah, bagah-bagah nyoe ujeuen habéh dakwah. Nyoe ka lheueh habéh dakwah, peue pasai ujeuen. Buka, sidroe ureueng sufi teungoh lôn peugah tanyoe Teungku, bak saboh malam geukheun lé peurumoh geuh, "Hai bang," meunyoe basa geutanyoe. Ka neujak lé nak mita raseuki. Peue neuduek i rumoh sabe? Droeneuh hana neujak-jak nyang mita raseuki. That meutakeh beu-o neuh. Beu-o that droeneuh. Ka keuh kareuna ikheun-kheun lé peurumoh lagèe nyan Teungku. Bak saboh malam geumeuratéb hana pre-pre. Teungoh geumeuratéb-meuratéb, rupanya teungeut geuh. Agak storing biu su son. Jadi, rupanya Teungku ka keuh si bak saboh malam meugeumeulumpoe teuk. Geumeulumpoe, geupeurintah lé malaikat geuyue jak bak saboh blang, meunyoe basa tanyoe bak saboh blang, na bak kayèe maté sibak. Diyueb bak kayèe maté nyan geuyue kueh lé malaikat, geuyue cok dua boh tong. Saboh tong péng pirak, saboh tong péng dirham. Péng méuh. Jadi saboh tong méuh, saboh tong pirak. Ka keuh rupanya Teungku preuk teukeujot geuh. Watèe teukeujot teuingat geuh ka hana nyoe nyang kadang lumpoe jén puwot-wot. Rupanya malam singoh geumeulumpoe lom ata that. Sehingga secara singkat, lhèe malam meuturot-turot ata that geulumpoe. Watèe geulumpoe lhèe malam Teungku, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, lôn ka lhèe malam kulumpoe, bahwa iyueb bak kayèe lam blang, iyueb bak kayèe gampông blah rat nan, iyueb bak kayèe maté, na tong dua boh, saboh tong pirak, saboh tong dirham, péng méuh." Geukheun lé peurumoh geuh, "Hai bang, kadang nyoe nyan. Neubeudôh neujak lé neujak kueh. Kadang cit raseuki geutanyoe." Geubeudôh ureueng sufi nyoe Teungku geucok cangkôi, meunyoe basa tanyoe geucok cangkôi geupeuduek bak bahô geuteubiet di rumoh. Watèe geujak Teungku sekitar 20 boh langkah geujak, teuingat geuh keu ayat Tuhan lam Quran, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." "Wa fis sama'i rizqukum," di langit itu, meunyoe kheun ureueng beuet, sabet di langit itu rizki kamu. Rizki gata di langit. "Wa ma tu'adun," dan sudah dijanjikan oleh Allah. Jadi watèe teuingat geuh keu ayat nyan rizki langit dan ka lheueh geujanji Tuhan, geubeudôh geugisa geuwoe. Watèe geuwoe geucok cangkôi pum geuseumpom. Geutanyong lé peurumoh geuh, "Hana neujak lagoe?" Geujaweueb lé gobnyan, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun," rizki langit, peubuet takueh i bumoe keu ilhab teuh. Geubeudôh geutamong u dalam, geujak tui seumayang, geujak seumayang lom. Geukheun lé peurumoh geuh, "Mubuet. Peuturot laju ngon boh meusabah nyan, i gob boh anggô ripajoh. Droeneuh gadôh puta-puta boh meusabah nyan. I gob ureueng laén ka ipajoh mangat-mangat, ayam penyet. I tanyoe sang ma ayam meuseupet ngon manok meuseupet ngon honda, hana meupajoh. Gadôh ngon la ilaha illallah." Rupanya Teungku peurumoh keucewa. Keucewa keu lakoe geuh kareuna lagèe nyan lakoe. Geubeudôh peurumoh geujak bak ureueng sampéng rumoh geujak duek-duek. Watèe geuduek-duek bak ureueng sampéng rumoh geupeugah ceurita nyan. Di lakoe lôn geumeulumpoe lhèe malam meuturot-turot, bahwa bak teungoh blang jih na bak kayèe maté sibak. Diyueb bak kayèe nyan na dua boh tong, saboh tong péng pirak, saboh péng méuh. Ka lheueh geujak sikara, geutem woe lom. Cukôp meutakéh beu geuh. Di ureueng inong sampéng rumoh nyoe kareuna geuceurita meunan, geutanyong laju, "Pat bak kayèe nyan?" "Lam gampông nyang pat blah rat nan." Dak basa geutanyoe, "Pat i Cureh Barô." "Man bak blang toh?" Geutanyong laju-laju, "Nyan bak blang Sileman," dak basa geutanyoe. "Nyang na bak Teumeureu Raya nyan." Rupanya geubeudôh ureueng inong sufi nyoe geuwoe di ureueng sampéng rumoh nyoe meugeuceurita teuh bak lakoe geuh. Ai ho neuh. Di teungku nyan lhèe malam meuturot-turot geulumpoe bahwa yueb bak kayèe maté na dua boh tong. Saboh tong pirak, saboh tong méuh. Ka lheueh geujak sikara, geuwoe lom hana jadèe geujak. Meunurot droeneuh kiban? Geukheun bak lakoe. Geuseuôt lé lakoe ureueng sampéng rumoh nyoe, "Hai, tabeudôh tanyoe tajak kueh, kadang cit raseuki tanyoe bah geulih keulike dan." Geubeudôh ureueng sampéng rumoh nyoe Teungku geucok cangkôi geujak ju dua ngon peurumoh. Watèe geujak bak teungoh blang geuteumeung bak kayèe maté nyan meugeukueh teuk. Geukueh. Meunan deungoe nyoe. Ujeuen pih karu, droeneuh tarek uroe pih karu. Nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab. Nyang seungab ngon dot neubi dot, nyang seungab ngon dik neubi dik. Watèe neubi dot ngon neubi dik, han item seungab neucok neugiduek. Ha? Pane maté manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk hana maté. Nyang ka iba tong lom, lakèe seudeukah, neujok ujong keu meulasah. Jadi keu meulasah, keu meuseujid pun meulasah. Neujok. Bukai lé. Nanti nyoe teungoh cerita masalah rezeki. Nanti tapuwoe keu cerita mulod nyoe. Rupanya Teungku di ureuëng nyoe geubeudôh geujak, nyang ureuëng-ureuëng sampéng rumoh ureuëng sufi bunoe, geubeudôh geujak, geujak kueh teuh, geukueh, geuteumeung dua boh tong. Watée geucok dua boh tong Teungku teungoh malam dua ngon peurumoh geucab, ban geubeuet tong dua boh, uma kok seunang até. Geukheun bak peurumoh, ci buka. Watée geubuka Teungku, teunyata saboh tong kala i dalam. Geubuka saboh tong teuk uleue i dalam. Saboh tong kala, saboh tong uleue. Keucewa ureuëng buka nyoe Teungku, palak geuh, geukheun lé ureuëng buka nyoe. Nyoe basa geutanyoe Teungku lam ma geuh. Sulet that Teungku nyan. Geupeugah méuh i dalam. Rupanya bak geupeugah rezeki, padahai meunyoe jadeh tacok, jadeh habéh rezeki teuh. Uleue ngon kala i dalam. Bum geutôb tong. Geukheun bak peurumoh, "Bujak tawoe." Kheun peurumoh, "Ya teuk, cok tong saboh i gata. Lôn saboh." Geuseuôt lé peurumoh, "Keupeue tapuwoe teuma uleue ngon kala? Peue keupeue puwoe tugaih gata? Tatiek ateueh rumoh ureuëng malém nyan." Geucok tong ngon nyang dua boh tong nyang uleue saboh kala saboh Teungku, geuék ateueh bak kayée manyang sampéng rumoh ureuëng sufi nyan. Dari ateueh u ateueh bak kayée geudong geulambong ateueh rumoh, bum geutiek dua boh tong u dapu rot. Teuma rumoh jameun Teungku ka hana bubong seng. Geureubam-geureubum rot tong dua boh keudeh u dapu. Watée meugeurubum raya that teungoh malam, di ureuëng inong sufi nyoe Teungku geupeugah lakoe geuh, "Bang, hana kuteupeue meugeurubum raya that lam bak dapu." Geukheun lé lakoe, "Ci jak kalon." Watée geujak kalon Teungku, rupanya saboh tong méuh, saboh tong pirak. Geukrieb ubit raya geupeugah bak lakoe, "Bang, nyang saboh tong méuh, nyang saboh tong pirak." Geuseuôt lakoe, "Cok." Nyan kheueh, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rezeki langét, kon i bumoe. Nyata i langét rot, cok. Teuhah babah peurumoh. Geukheun lé ureuëng sufi nyan, "Beutateupeue lé gata, nyan tong nyan saboh tong kala, saboh tong uleue i dalam. Kali kueh lé gob, tapi kon rezeki gob, beuh, rezeki geutanyoe maka trok u rumoh tanyoe." Ya. Maka ateueh dasar nyoe Teungku, lôn tuan uroe nyoe insya Allah yakin that-that keu rezeki lôn geutanggong lé Allah. Panitia saat nyoe mugreb geutelepon lôn sang 70 goe na Teungku. Hana kucok HP ku, rot HP keudroe ku. Tinggai ku, meunyoe rezeki lôn teutam ku. Rupanya trok keunoe bibit rezeki lôn. Awaknyan meusidroe hai jeuet pajoh khauri gohlom trok lôn. Pakon rezeki lôn geutuléh inoe. Nyan, meunyoe meunan rezeki geutanyoe ho nyang tajak, teutab rezeki geutanyoe. Maka nyoe keu lôn peugah bunoe tapeugét khanduri blang, nyan tanda syukur keupada rezeki kareuna geutanyoe ureuëng meublang, geubri rezeki lam blang Tuhan. Maka tapeugét khauri bunoe. Baca doa lagée lôn peugah tanyoe, "Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah, fa akhrijhu." Oh Tuhan, meunyoe rezeki kamoe di bumoe, ya Allah, fil ardi, dalam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, meunyoe i langét neupeutreun, ya Allah. Wa in kana qalilan fa katsirhu, meunyoe niet neupeulé. Wa in kana ba'idan fa qarribhu, meunyoe jiôh neupeutô, ya Allah. Geutamah hai Teungku Imum, "Wa in kana haraman fatahhirhu," meunyoe hareuem neupeuhaleue, ya Allah. Nyoe nyang bék salah boh makna. "Wa in kana haraman," meunyoe hareuem neupeuhaleue, ya Allah. Bék sampai watée neukheun nyan jak drop bui. Hai sabab bui hareuem. Le ureuëng na nyang geudrop bui, geumat bui, "Wa in kana haraman." Nyoe ka hareuem, ya Allah. "Fatahhirhu, fatahhirhu, ya Allah." Neupeuhaleue, ya Allah, neupeuhaleue. Nyan maté geutanyoe, maté bui-bui han ka haleue. Teuma peue cit makna "Wa in kana haraman," meunyoe hareuem neupeuhaleue? Meunoe Teungku, geutanyoe jak u blang beda ngon ureuëng jak u neuheun. Ateueng neuheun ubé-bé raya Teungku jijak moto, ateueng blang meuhonda jijak. Watée tapula padé Teungku cukôp rapat-rapat ngon binéh ateueng. Padé gob watée masak angén reubah lam blang tanyoe. Atawa padé geutanyoe leubah lam blang gob, meumeucut-cut teuh padé. Watée takeumeukoh Teungku sab nyan, geutanyoe ngon sadeueb tateumok, sab tateumok, meutarek ata gob dua boh mu ka itamong lam seunibai geutanyoe. Nyan ka hareuem Teungku. Meutanyoe ka hana taturi lé nyang teuh ata gob. Nyan keuh nyang model lagée nyan tapeugah bak Tuhan, "Wa in kana haraman," ya Allah, kadang roh ka hareuem, "fatahhirhu," neupeuhaleue, ya Allah. Roh padé gob dua bak lam seunibai tanyoe. Nyan lagée nyan peugah, bék wa in kana haraman sadeueb itamong lam beulanggob. Wa in kana haraman fatahhiru. Nyan kan fatahhiru, patah takue dipoh lé gob. Bék ôk jih sagai. Meunyoe meunan ureuëng jak u blang geupeugét khauri blang, ureuëng geubloe rumoh barô geupeugét khauri rumoh barô, ureuëng nyang na dara barô geukhanduri keu dara barô geuh. Hai peugét meukawen keu khauri dara barô. Ureuëng jak u laôt geupeugét khanduri laôt. Na ureuëng jak u laôt sithon-thon sigoe keubeue geusi. Nyang hanjeuet khanduri keu laôt. Ya, kan bék ôk sagai jih. Beda teungku, meuseujid ngon keu meuseujid nyan beda. Meusti sidroe ureuëng geuwakaf, nyoe tanoh lôn, lôn wakaf meuseujid. Meuseujid, nyan meuseujid payah peugét meuseujid nyan. Hanjeuet peugét laén. Hanjeuet peugét meulasah nyan. Uroe nyoe keu le that di Aceh, meulasah peugét keu meuseujid dudoe. Watée ka gét meulasah dudoe ka balek keu meuseujid nyan hanjeuet. Han patéh teungku jak lom bak-bak tu jih teungku jak. Hanjeuet balek nyan. Meunyoe tabalek, nyan dosa. Soe dosa? Panitia nyang payah tanggong dosa. Nyan rampok kira. Sebab geuwakaf keu meulasah, keupeue jak peugét meuseujid. Jih wakaf meunurot isyarat lé si wakif. Meunurot ureuëng nyang wakaf, ho geusyarat. Meunyoe geupeugah keu meuseujid, keu meuseujid. Nyan hanjeuet balek-balek wakaf. Wakaf nyan maté, teungku. Wakaf lam Quran kan teudong, meusti kan? Meusti tawakaf. Keu maté. Nyang keu wakaf maté, maté pat nyang peugah inan ju. Nyan meunan. Bék balek-balek jih. Maka hadirin yang berbahagia, ya ke? Teungoh lôn peugah tanyoe, tapeugét khanduri keu laôt. Ha, meusti meunoe, lôn peugah lé keu meuseujid meunoe. Wakaf nyoe meuseujid. Na ureuëng geuwakaf keu meuseujid, nyan beda. Nan tu'oh wakaf keu meuseujid. Ureuëng na bak-u, na bak-u geukheun, nyoe bak-u nyoe lôn wakaf keu meuseujid. Nyan makna jih hasé woe keu meuseujid. Kon bak-u nyan keu meuseujid, bék jak dong seumayang Jumat teu bak-u teuk. Na muphom meuta lôn peugah, na meucawa bak lôn peugah hari lé. Ah, nyan beda kan? Wakaf nyoe meuseujid, tanoh nyoe lôn wakaf beu meuseujid, peugét meuseujid. Nyan payah peugét meuseujid bak tanoh nyan. Lôn wakaf tanoh nyoe keu meuseujid, artinya hasé woe keu meuseujid, tawakaf tanoh blang nyang woe keu meuseujid. Bék tajak seumayang Jumat bak tanoh blang, lam blang tadi. Ah, nyoe bak-u lôn wakaf keu meuseujid, nyang hasé boh u nyan woe keu meuseujid. Bék jak dong ureuëng azan ateueh bak-u teuk. Ya, meunyoe meunan khanduri laôt tanyoe, sidroe ureuëng khanduri laôt, nyang hanjeuet khanduri keu laôt, nyan nyang hareuem. Meunyoe khanduri keu laôt, nyang model lagée di Bali keunan. Di Bali kan, si keubeue-keubeue cok keubeue tô saboh, peuduek lam jalo tulak u laôt, nyan nyang cukup aneh. Keubeue tatulak u laôt, meu i gampông hana pat meurot, pat tayue meurot i laôt. Meu i gampông, mantong ka iwét-wét keubeue na itoh jak, ka itipék bak gamba lé awaknyan, na itoh peugét lé. Ha, atau sie keubeue pasoe lam jalo tulak u laôt keudeh, nyan nyang hanjeuet engko. Nyan model awak-awak Hindu lagée nyan. Meunyoe meunan tapuwoe teuh bak dasar bunoe, meunyoe meunan geutanyoe tapeugét khanduri Maulid Nabi berdasarkan syukur kepada Allah karena ka lahé Nabi geutanyoe. Dubna keulebihan taperingati lahé Nabi, nyang meusti teukeudi hanjeuet tapeugah. Ka. Cuba teungku lop kitab, nyoe ata na lam kitab. Meunyoe geutanyoe tapatéh keu kitab. Meunurot geupeugah lé Sarasukti, sidroe ulama teungku geukheun lam kitab, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe mantong nyang ikasat lam até jih, jijak bak saboh teumpat. Nyan lagée tanyoe malam nyoe, ya kan? Soe mantong jikasat lam até ijak bak saboh teumpat. "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi." Bak teumpat nyan ibaca ceurita Nabi. "Faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Sungguh ureuëng nyan ka geukasat geujak bak saboh keubon daripada keubon syuruga. Nyan. Nyang contoh lagée tanyoe bak tajak malam nyoe. Nyoe neujak i rumoh bunoe. Hai, watée neujak i rumoh keunoe peubuet neuh. Neujak kalon lôn. Rugoe. Rugoe. Meusti neujak neujak kalon lôn keunoe rugoe. Tapi watée neujak bunoe, kan ipeugah meunoe lé ureuëng peugah. Watée jak komentar seupôt. Kaum muslimin dan muslimat, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di Cureh. Ada kami adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati hari lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh singa podium saat ini, Teungku Abdul Wahid. Nyang teubayang singa podium ubé raya ureuëng. Awak komentar. Tapi beutateupeue lé tanyoe, nyan awak komentar nyan cukup raya pahala. Raya pahala. Pakon? Nyan teumasok dakwah. Makna dakwah, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Ajaklah manusia kepada jalan Tuhan dengan kebijaksanaan dan dengan nasihat nyang gét. Pakat ureuëng bak buet gét nyan dakwah. Sidroe ureuëng tukang azan di meulasah atau di masjid, itu hakikatnya pendakwah. Pat dakwah geuh nyan, geuhôi ureuëng bak seumayang. Hayya 'alas shalah. Nyan bahasa Arab. Meunyoe taboh ngon makna geutanyoe peue ta? Jak taseumbahyang. Ka meunan? Jak taseumayang. Hayya 'alas shalah. Jak taseumbahyang, bék lé lam blang. Hai tantang meunyoe tasambong ujong. Ka meunan, buya hai taseumayang. Meunyoe meunan kan pakat gob bak buet gét, nyan pendakwah, ureuëng azan. Meunyoe meunan ureuëng komentar nyan, ureuëng dakwah. Ureuëng komentar keu dakwah, nyan dakwah. Nyan pahala geubri lé Allah. Ma meunyoe ureuëng komentar keu bola, apa ki lé? Nyan cit nyan pikiran tu. Ureuëng jak pakat gob untuk nonton bola, keunan teuseupôt cit dia. Kepada pengunjung Skulik Gundar di sore hari yang berbahagia ini akan berhadapan di kesebelasan antara dua kesebelasan Cureh Baruh melawan Cureh Tunong di lapangan Cot Gapu yang akan diperkuatkan oleh pemain-pemain yang tak asing lagi, Marwan yang sengaja kami undang dari Pantai Raja dan juga akan diperkuatkan oleh Sopian yang berasal dari Kutaraja Banda Aceh. Saksikanlah di jam 4.30 hari ini di lapangan Cot Gapu, ya, dengan harga tiket 7.000 rupiah. Nyan ngon awak meu'en bola, awai awak komentar tamong nuraka. Hana beutôi? Meu'en bola ku raya dosa angku. Ku raya dosa. Awak bantu nyang jok lapangan meusi geubi tanoh untuk meu'en bola, nyan cukup raya dosa. Nyang bantu-bantu peugöt stadion nyan, uma ku raya dosa. Pakon ku? Sebab bak bola nyan maksiat rayeuk. Kok raya dosa bak meu'en bola. Nyang peurtama, ureuëng meu'en bola ipakèk luweue puntông. Na tom na ureuëng meu'en bola pakèk ija krông? Tho nyang ka ilham. Kecuali bak dayah meu'en nyan meu'en pura-pura kan. Awak sôk siluweue puntông, ureuëng buka aurat. Buka aurat dosa rayeuk. Buka aurat dosa rayeuk. I geutanyoe ureuëng inong ibuka ulèe beungèh teuh, ureuëng inong sôk luweue puntông beungèh. Itanyoe agam tasôk luweue puntông. Ureuëng nyang sôk luweue puntông dosa rayeuk. Ureuëng nyang peubuet dosa rayeuk hanjeuet keu wali nikah. Pasék huköm. Meunyoe kon Pak Gurèe dum yub. Pasék. Iseuôt lé awak meu'en bola, "Hai Teungku, ulôn hana kupeunikah aneuk ku, gohlom na aneuk, gohlom kumeukawen." Hai, meusi teukeudi maté yah geutanyoe, adoe geutanyoe aneuk meukawen. Soe dong wali? Tanyoe agam. Apa nyang tadong tanyoe? Peue na reuncana hana peukawen adoe teuh? Gara-gara geutanyoe meutheun adoe teuh han jeuet meukawen paki. Meunyoe teukeudi tapeunikah, ka tapeuzina adoe teuh. Han sah wali, han sah nikah. Imeuzina adoe geutanyoe gara-gara geutanyoe. Nyang keudua, nyan dosa ureuëng meu'en bola. Nyang keudua, umumnya ureuëng meu'en bola, lé panitia, oh. Di panitia bèk sibok jih, tanyoe peureuseh meunoe kulông kalon, lagèe tanyoe meulinggai ureuëng chik di rumoh na. Ijak teuh gob jak samadiah, tanyoe sibok, neupiôh, neupiôh, neupiôh. Gadoh atô nyoe, nyang peureulèe samadiah geutanyoe seubeuna jih ma aneuk. Tanyoe leubeh mustajabah doa, tanyoe sampai iwoe jamé-jamé gèt, neupihdin, neupihdin, neupihdin. Samadiah tan meurumpok nyoe, takot panitia gabuek keudroe sampai han meudeungoe dakwah. Nyang peuduek panitia dakwah, seubeuna jih panitia payah duek beuteunang. Bèk sibok, sibok ngon péng, sibok ngon ie panitia. Peue sibok that? Bukai lé. Cit deungoe lôn peugah tanyoe. Nyoe dosa ureuëng main bola. Nyang peurtama, mé isok i luwa puntông. Nyang keudua, umumnya ureuëng seumayang, umumnya teungku, ureuëng main bola hana seumayang. Hana seumayang. Nyang bubit lôn hana seumayang. Boh jinoe main bola meusti dua boh ronde teungku, dua boh ronde main bola. Imain sidroe teuk siteungoh peuet main, siteungoh peuet main bola. Meunyoe asa pih siteungoh peuet nyan, siteungoh peuet lewat. Imain bola awaknyan. Pajan ipiôh? Rab poh 6 leubeh, teungoh 7 piôh. Teungoh 7 barô iwoe nyan. Nyan lheueh teungoh 7 nyan poh 6 leubeh teungku barô pri poh 6 duek teutiek na lam lapangan. Nyang taeu teuh awaknyan TSLD. Ibu tahu TSLD? Teuset lidah gitu loh. Teuset lidah. Lidah meulet-let na. Bumbong karét lah abah, ya abah meureuja-reuja. Nyan tan iseumayang. Ibeudôh iwoe ék moto, péh-péh lom. Nyoe uroe nyoe cok piala, cit tan seumayang, péh bintéh moto geurubung, geurubung. Ide, uma hebat dah. Tan iseumayang tu boh. Alèh nyan judi paleng rayeuk main bola. Judi nyoe. Uroe nyoe ci ateueh nama olahraga, meunyoe meunurot lôn teungku ubena olahraga mandum-mandum judi uroe nyoe. Nyang keujeuet lôn hana setuju meulimong teungku bak lapangan lam meuseujid dikeue meunasah peugöt lapangan, nyan beu ôk na setuju. Boh lapangan badminton, boh lapangan voli, nyan beu ôk na setuju. Kon nyan. Maksiet keupeue dak beujampu bak teumpat ibadat. Imain voli uroe nyoe, jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn na pernah lôn main voli teungku. Main voli jameun nam-nam droe adeueng. Uroe nyoe sidroe lawan sidroe main voli. Cok uroe timang, dung, ipung, sidroe. Tapi keu yakin that-that kon meujudi teungku, beubi lôn meujudi nyan. Imain badminton teungku. Bayeue-bayeue bola phon. Alèh nyan dudoe bayeue-bayeue, ié kan judi cit. Meu'en bola sipak nyan cit judi rayeuk uroe nyoe. Watèe Piala Donya bak TV ci neuwoe malam, poh 4 malam ureueng teuduek-duek nyan, tuha muda bak keudè. Watèe teurawèh neutem lagèe nyan. Bak beuet neutem lagèe nyan meujaga. Beuet lheueh mugreb hana ureueng jak. Tapi meunyoe bola poh 4 malam teungku gawai keudeh geuéh, lagèe seumayang tahajud di preh bola. Peureulèe beumeujaga malam. Poh 4.30, rab poh 4.30 leubeh barô abéh bola. Beudôh woe, ka tan jaga suboh. Adak meutan ibadat malam teungeut, mungken na jalan geupeumeu'ah Tuhan. Tapi nyoe khusus tameujaga bak maksiet. Nyang keuh inan teungku bak bola nyan meutiek-tiek neukalon di uma nyang ka hebat-hebat nyan. Meunyoe di Banda Aceh teungku nyan daerah peue keuh nyan Simpang Surabaya nyan malam, masya Allah, hana tateupeue malam na ureueng. Péh meja ubé bira, oh, surak watèe ineuk lom, bum, lé meja karu. Nyang meunyoe beuet i meulasah, pèk-pèk ureueng mengganggu ureueng ibadat, keupeue raya that sumeng, mana? Nyan awaknyan surak bola, apakah neujak, apakah mengganggu ureueng istirahat? Kadang di ureueng po keudè watèe deh cit kana doa geuh tarek-tarek nyawöng terakhir nyang garai-garai surak. Oh, beusambong lé lam nyawöng geuh. Teukineuk lôb bola, oh, kam sambong lé lam jadeh lé lam geutarek lé nyoe sang karak-karak abéh. Geuh ineuk lôb lom, oh lé. Sampai singoh hana jadeh maté geuh, dam deh ka seulamat iman geuh. Nyan nyang kaya-kaya teungku meujudi watèe musém bola nyan sineuk neukunci moto. Nyan sineuk neukunci moto teungku. Sineuk neukunci moto. Oh, gasien lom, sineuk neukunci Honda. Na nyang gasien lom, sineuk neukunci tangen. Na nyang gasien lom teungku neukunci mantong hana boh, lé teupo neukunci geudeungoe. Nyan lôn kalon na nyang model meunoe teungku, seubab lôn meunoe. Jadi Banda Aceh lôn woe malam-malam teuh dakwah nyan dari Meulaboh lôn woe. Meulaboh lôn peutimang keunoe Banda Aceh lôn éh seuring lôn éh daerah Lam Peunurot na dayah saboh bak dayah nyan. Nyang malam lôn suet bajèe-bajèe, lôn sôk bajèe biasa, lôn jak duek sajan namiet muda nyan. Kalon, ilôn kalon nan kalon bola, gadoh kalon awak nyan ku. Hana ituri lôn bak Banda Aceh, pane ituri. Isurak macam nan nyang diteumeunak macam ipeugah. Duek tadeungoe keudroe teungku. Nyan na nyang bai tamong idong itumpang keuieng, soe main malam nyoe? Real Madrid lawan Barca. Bereh, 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 bereh. Ya, teuh nyang Real Madrid na main si lé Cek Do droe, ku na main. Bak tanyong Cek Do lom. Sang-sang bak tanyong Cek Do nyan adoe ama geuh. Hai Cristiano Ronaldo, Cek Do nyang bawaknya ka cek eh. Antang keu adék mak eh. Ya, beres, beres. Nyan nyang paleng ju teungoh na eu barô meu'en, padum minét ka meu'en, barô 2 minét. Paleng ukeue kiban sagoe nyan, na bulée, bak tanyong gob na bulée, sang droe geujigeupo. Tanyong kiban sagoe nyan na bulée. Maka jih dak kiban, peue ta jép-jép ié, nyang jép-jép ié lom, saboh-saboh glah teh dingin. Nyang paleng ubeuet. Jép ié saboh glah dingin, oh, uma teunang that até meuteumeung jép ié meutarôh. Na tateupeue nyoe ié nyang tajép nyang geupeugah keu manikam lé Allah. Geupeugah keu sperma. Teuh geupeugah keu manikam, tabeudôh tawoe taéh ngon peurumoh. Teungku lôn gohlom na peurumoh, geukeubah lé Allah sperma nyan lam tuboh. Mani hana teubiet lagée teubiet ié siat teungku. Nyoe kon bahasa gata lôn peugah. Tapi tabeuteupeue lé tanyoe, mani nyoe geukeubah lé Allah. Geukeubah lam tuboh geutanyoe. Watée tameukawen singoh, rhot manikam nyan lam rahim peurumoh jeuet keu aneuëk paki. Maka watée na aneuëk tanyoe paléh jih. Paléh that-that, tayue sôk bajée, tayue sôk rok beugét, bak dakwah ngon ileue ijak. Nyan bak dakwah ngon ileue ijak. Meunyoe bak dakwah ijak jak ngon ileue nyan dua uroe teuk, maté ma ngon ileue kolor ijak. Maka geukheun lé ureuëng tuha jameun, "Seupo aneuëk paléh that, cit ié hana gét." Nyang keu nyan ié hana gét, itée meutarôh. Nyang itée dingin meutarôh. Maka hadirin yang berbahagia, pengaruh that makanan dalam kehidupan. Teuk lôn peugah cerita trok bak Nabi pengaruh ngon makanan. Maka hadirin yang berbahagia, lôn ulang bak that bunoe, meu'en bola dosa rayeuk. Judi paleng rayeuk bak meu'en bola. Nyang keujeuet tanyoe aneuk muda nyang na lapangan lam gampông, cangkôi ju keudeh pula sawét-sawét. Atau kuh kulam ju ho ketua pemuda nyang lapangan pakai kuh kulam, peulara lele jumbo. Hasil untuk bagi-bagi aneuk muda. Peugöt dalae gampông, peugöt meulasah. Ha, mana? Hai. Kesehatan itu hana meucéh ngon olahraga. Dum ureuëng olahraga sakét uroe nyoe, nyang hana olahraga sehat. Nabi Allah, sehat ka ngon awak olahraga. Memang olahraga penting. Tapi sehat nyoe ka ngon awak olahraga. Lôn tuan na lôn dakwah sang 30 thon ka. Adak keu 30, 25 thon na. Tapi sehat Nabi Allah. Paleng-paleng meunyoe na sakét ulée, sakét igoe nyang biasa. Tapi tiep-tiep malam kamoe meujaga. Tiep-tiep malam nyoe meunyoe neueu kalender, ipat na kalender lam moto lôn, lôn peuleumah, jeuet neufotokopi meunyoe hawa na. Ubena gampông na lam kalender lôn. Na jadwal dakwah lôn 150 malam. 4 buleuen, 5 buleuen, nyoe sampai keu buleuen 6 ka na jadwal dakwah. Nyan tiep-tiep malam kamoe jak, ku tiep-tiep malam jak meujaga malam, lôn ba moto malam. Nyang lôn woe dakwah, nyang lôn ba moto, nyang pernah dari Banda Aceh, teungku lôn ba moto, lôn woe trok u Tualang Cut. Suboh, peureula trok. Tiep-tiep malam, Teungku Yusri Putéh, Teungku Mulyadi. Tiep-tiep malam meurumpok poh-poh 3 malam mantong kamoe bak keudè meunyan piôh hék, ié matang inan meuduek ié keudè matang rab ubena ureuëng meukat lôn turi. Rata lôn piôh malam. Tapi insya Allah, bukon nyang meunan kon ngon olahraga jih sehat, sehat geutanyoe ngon wab dan ibadat kepada Allah. Mak istirahat peureulée, ceumangkôi-ceumangkôi ka ya. Bak malah bak seumayang olahraga jih. Rukuk beuleu, beutreb-treb rukuk, sujud beutreb bacut. Bèk geutanyoe meunyoe bak seumayang, sami Allah, sami Allah, akbar Allah, akbar Allah, akbar. Pajan olahraga. Olahraga nyang kana hanco. Pajan teuma olah laén. Buka hadirin yang berbahagia ka, tapuwoe bak thot bunoe, ya, puwoe bak thot, cerita nyoe teungoh tapeugah keu cerita lahé Nabi bunoe, syukur tanyoe kepada Allah kan. Ha, syukur tanyoe kepada Allah, tapeugah. Soe Nabi nyoe, nyoe bunoe neu. Lôn puwoe bak bunoe, soe nyang takasat, takasat bak tajak, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin Nabi faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Tajak bak saboh teumpat, bak teumpat nyan na ibaca cerita Nabi, ya lagèe tanyoe, na ureueng meudalae, peue keu meudike tanyoe. Watèe tajak keunan na ureueng baca cerita Nabi, maka geutanyoe ka tajak bak saboh keubon daripada keubon syeuruga. Geupeugah lé Imam Yafi'i Yamani di dalam kitab. Imam Yafi'i Yamani sidroe ulama nanggroe Yaman. Ureueng saleh deungku, maka lam kitab geupeugah haba nyan, keu ngon internet, keu lagèe nyoe beu-beu peuék bak YouTube nyang ka habéh urusan. Manok paké pi bak YouTube peuék. Ureueng jameun geupeugah lam kitab. Sidroe ulama nanggroe Yaman geutuléh lam kitab, lam kitab Yanah. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im. Soe mantong nyang peusapat ureuëng, nya lagée buet panitia malam nyoe. Nyoe buet ureuëng gampông nyoe. Man jama'a li maulidin nabi, peusapat ureuëng kareuna maulud Nabi. Soe nyang geupeusapat? Ikhwanan, syedara geuh. Nyang peusapat syedara nyoe kan mandum kan peusapat mandum. Wa hayya'a ta'aman. Wa akhla makanan, tasediakan makanan dan tasediakan tempat. Nyang lagée malam nyoe, walau ala kadar ka geupeugét tempat. Geusediakan makanan, neueu keu ureuëng nyoe, ka na. Mai droeneuh laén, pajong mata lagée langai. Pokok jih ala kadar kan ka na. Ka geusediakan makanan, na boh apel, na boh langsat, na boh anggor, na boh salak dua boh, na tapé meuti kan. Nyan ka geuseudia. Leubeh-leubeh bunoe uroe cit nyan, nyang leubeh utama cit kôb jai khanduri. Wa akhla makanan, wa amala ihsanan, dan peubuet gét. Ha, peubuet gét. Malam nyoe tameusapat-sapat nyoe, talagée lahé ban saboh ma teuh mandum. Taduek meusapat mandum nyoe. Wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul. Sehingga ngon wab tameusapat nyoe meujeuet keu saboh seubab taceurita teuntang Rasul. Hei sidroe teungku, yue peugah ceurita Rasul. Nyan ba'asahullahu yaumal qiyamah. Akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat ureuëng nyang peugét lagée nyoe ceurita nyoe. Nyoe lagée panitia ureuëng gampông nyoe, akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat ma'as sadiqin, beuseurta nabi-nabi. Ya, ngon nabi geupeusapat. Wasyuhada, geupeusapat ngon ureuëng syahid. Wassalihin, geupeusapat ngon ureuëng saleh-saleh. Wa yakunu fi jannatin na'im, tempatnya dalam syurga jannatun, ya, dalam syurga jannatun na'im. Amin ya rabbal alamin. Ya, ni, meunyoe meunan hana sia-sia peugah khauri maulud. Bék yo teuh tamabeh teuh khauri keu Nabi teuh. Beurayeuk takhanduri. Rayeuk keu Nabi. Tapi beuh teumpeue teungku han meumada ngon khauri nyoe mantong. Han meumada ngon khauri nyoe. Beuleubeh bak nyoe tabuktikan. Ureuëng nyoe cinta geutanyoe keu Nabi, bék cinta bertepuk sebelah tangan. Nan tu'oh cinta bertepuk sebelah tangan. Lagée aneuk miet muda meucewek lawét nyoe, bak HP nyang gamba bintang filem nyoe tuléh nan lom, bak HP nyoe, bak layar datar tuléh lom, "Cewekku yang caem." Cewekku yang caem lom, minta malam. Ah. Uduh. Oh, ita nyoe karô, ya bah kamu kuboh-kuboh, ya bah ka lagée rinso, di cewek lempam nyan mi dipeue droe itan. Meusti jih Jakarta, tarok lasoe di Jakarta, Luna Maya jih lalée keudroe, itan nyoe ka mabök, di nyoe ka lagée sumiek keunong racôn. Ijih cinta bék meunan. Kan lagée ikheun lé aneuk miet Malaysia, uroe jih jameun keunan ikheun, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Ini meunyoe ka cinta, rela berpisah ngon raga. "Ke mana pun aku ikut denganmu." Ho-ho, ya ijak jih tajak tanyoe. Nyan baru cinta. Meunyoe meunan cinta tanyoe keu Nabi, uroe nyoe bék peugah meunan mantong. Bék mada ngon khauri nyoe. Peue cit mita péng jak bak Nabi. Pat Nabi? Di Madinah deh. Nabi di Madinah, bak ulée meuseujid Madinah, hinan kubu Nabi, bak rumoh Nabi jameun. Hinan Nabi geupreh geutanyoe mandum, geupreh geutanyoe ureuëng Aceh untuk tajak keudeh. Tabeudôh tajak. Hai Teungku, meunyoe tajak u haji uroe nyoe Teungku meuhai that, Teungku treb that, 10 thon, 12 thon payah tapreh Teungku. Bék tajak u haji. Tajak u Meukah, tajak u Madinah. Man ka meunyoe ka u haji cit Teungku, bék tajak musém haji, tajak umrah. Tajak umrah, na ureuëng-ureuëng uroe nyoe geupeugah 26 juta barosa, ilôn malam barosa jih i Banda Aceh, meurumpok ureuëng Lhoksukon geujak seutor keudeh keuneuk jak umrah, lôn tanyong padum 26 juta Teungku. Lôn peugah ilôn na nyang 15 geuh, na cit Teungku, na nyang 15, na nyang 26. Nyan meunurot fasilitas bak taéh ideh. Hotel mewah ideh. Nyoe meunyoe 26 juta, toe ngon Masjidil Haram. Meunyoe ngon Madinah 50 meter sagai Teungku ngon Meuseujid Madinah. Di toe, nyan 26 juta. Alèh nyan hotel bintang empat. Nyang peureulèe, cuma itu nyoe keu nyan peureulèe tajak keudeh. Meulang broh jeuet taéh deh. Taeu ju nyang 15 juta Teungku, pokok jih asai ka trok keudeh. Hana péng Teungku, kon hana péng kriet. Kriet. Lôn kalon awak Jawa di Masjidil Haram Teungku, nyan lôn tanyong bak awak Jawa, kan lôn eu kadang-kadang meutuléh taturi awak Indonesia Teungku, ho nyang jak taturi jumoh Indonesia. Lôn kalon awak Jawa lôn tanyong, "Bapak dari mana, Pak?" "Dari Solo." Lôn tanyong rot uneun, "Bapak dari mana?" "Dari Jawa Tengah, Jawa Timur." Ci neueu bak TV uroe nyoe Teungku, kon tahina awak Jawa, ci neueu bak TV. Awak Jawa Teungku nyan lam blang, lam leuhop nyan. Icok igeureumeue lam padé, ieu lam padé garu-garu. Tapike tanyoe igaru nyan ngak-ngak gét padé kon. Rupanya imita binatang halôh-halôh nyang lam blang nyan teungku ipeusapat, irah, igureng, ipajoh. Na taneuk bak TV. Geulunti ipajoh, tikoh ipajoh. Ipeugah keu bakso Jawa uroe nyoe. Maka uroe nyoe makanan-makanan keudeh u Jawa teungku ka ragu untuk tapajoh. Binatang-binatang ipajoh hana jiteupeue pajoh, tapi gob hana jiteupeue pajoh, iho warah pih jak. Malah nyang jak haji barosa teungku nyang meusigoe ngon lôn, ureuëng gasien-gasien dum. Na ureuëng kok tuha, lôn lhèe-lhèe geujak haji, peurumoh geuh, aneuk geuh, lhèe geujak. Tatanyong teuk peue buet geuh i gampông, geumeukat eungkot ngon jregen. Lam jregen geupasoe, geuplah jregen, geupasoe eungkot, geuba eungkot lam gampông, haji geujak lhèe geuh. Masya Allah, rhot ie mata teuh. Peurumoh geuh tukang peurabe leumo i gampông. Man meunyoe udub di Bireuen nyoe ureuëng uroe nyoe pimpinan rumoh han geutem jak. Jak peugah sigohlom na panggilan Allah, neupreh innalillahi wa inna ilaihi raji'un baroe jak. Nyan baroe panggilan Allah. Beudôh jak jih. Nyang muda-muda, nyang na-na péng uroe nyoe, aneuk miet muda uroe nyoe di rumoh tanyoe teungku rab lhèe-lhèe boh sapo Honda. Leubeh-leubeh Honda aneuk miet muda lawét nyoe lôn kalon bak jalan nyang ubé-ubé raya Honda ibloe. Nyang Honda Vixion, nyang Honda peue nyan, nyang Honda peue RX, nyang Honda peue nan Honda nyang ubé-ubé raya nyan. Padum yum saboh, trok 30 juta leubeh. Peubloe Honda nyan, jak ju keudeh u Tanoh Suci. Trok keudeh taduek ikeue Ka'bah, taklik beuraya nyan. Beuraya taklik, tampép-pép ju inan. Malèe teungku, han malèe teuh, awak Arab hana jiteupeue basa tanyoe. Peue malèe teuh. Dan watèe trok bak Ka'bah cit taklik keudroe di inan. Beuraya taklik, taduek ikeue makam Ibrahim nyang lam kawan ramé nyan, taduek tatunyok-tunyok ateueh Ka'bah. Lôn kalon awak Nigeria nyan, awak kulét itam nyan, itunyok-tunyok ateueh Ka'bah. Ilèe peue ipeugah tanyoe pih hana tateupeue. Itanyoe kan jeuet cit. Taduek ju ikeue Ka'bah, tatunyok-tunyok ateueh Ka'bah, beuraya taklik. Bèk taingat keu dosa tanyoe, taingat keu Honda ju keudeh. Bak Honda ka lheueh tapeubloe. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, ulôn kujak keunoe nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, Honda kupeubloe, Honda. Honda nyang paleng kusayang kupeubloe. Nyoe kusayang keu Honda nyan, ya Allah. Nyoe kupeubloe uroe nyoe karab kulakèe cekak mama ku yoh watèe bloe Honda nyan. Tapi uroe nyoe ka kupeubloe Honda nyan, ya Allah. Kujak keunoe, ya Allah. Karena panggilan Droeneuh, ya Allah, bak rumoh Droeneuh, ya Allah, kujak. Ka'bah Baitullah nyoe rumoh Droeneuh, ya Allah. Inoe teumpat mustajabah doa, ya Allah. Kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, Honda lôn ka kupeubloe, bèk neuseumalèe lôn, ya Allah. Bèk sampoe teukuwoe u gampông payah kujak ngon tapak, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, Honda lôn neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutung lé Honda nyan, lôn Honda Jazz neubayeue. Tayue bayeue bak Allah. Allah geubayeue, geubayeue. Hana peue ragu lôn geubayeue. Nyan. Kaya tanyoe geubri lé Allah. Hana peue ragu kaya teuh. Tawoe ideh kaya teuh. Ureueng nyang ka meutai-tai jak teungku. Abu payah peusi teungku. Tiep-tiep thon geujak, tiep-tiep thon. Moto Land Cruiser geuh. Land Cruiser di Aceh padum droe sagai ureueng ék. Itanyoe nyang hana tajak, beujak taék. Nyang ka dua goe, lhèe goe jak haji, nyang meutai-tai jak haji, moto cukôp mewah, rumoh bebe raya ju geubri lé Allah. Hana gasien ureueng nyan. Geutu blang beuladeh nyoe, pane na gasien geuh. Sakét geuh, kaya geuh, sakét kaya geuh. Itanyoe sakét, abéh, mama teupayah tapeubloe. Hana peue ragu, jak. Ya, nyan keuh bukti cinta, tajak u Madinah, tameurumpok ngon Nabi. Nyan, tajak meurumpok. Malah inan di Madinah, nyan meutuléh ubé raya kaligrafi bak ulèe meuseujid teungku i dalam, i dalam meutuléh, "Min baiti wa mimbari raudhah min riyadhil jannah." Lôn ku karena meusak-sak i likot gob lôn dong, salah lôn baca, hana goe lôn meucut-cut that kaligrafi ka. Lôn baca, "Min baiti, min mimbari raudhah min riyadhil jannah." Baiti mo kam culok ho laén tulisan. Rupanya iseuôt lé awak Turki sampéng lôn, "Min baiti wa mimbari raudhah min riyadhil jannah." Geukheun lé Nabi, "Di antara rumoh lôn dan di antara mimbar lôn nyang keu keubon syeuruga." Lôn tanyong bak awak Turki nyan, "Aina baitin Nabi?" Pat rumoh Nabi? "Huna," ipeugah nyan pat. Lôn tanyong, "Fi maqami hadza raudhah min riyadhil jannah?" Bak tanyoe dong nyoe, nyoe keubon syeuruga? "Na'am," iseuôt lé awak Turki, "Nyoe, nyoe," ipeugah. Oh, rupanya ka trok lam keubon syeuruga. Nyang keujeuet keubon syeuruga kon di akhirat na, nangku i donya na. Meunyoe lam keubon syeuruga na i donya uroe nyoe, peue that karab that u akhirat ilèe? I donya na, jak ilèe ata i donya. I donya ilèe tajak, insya Allah baru tateumeung jak ata akhirat. Uroe nyoe tajak aju bak Nabi, singoh insya Allah di akhirat Nabi akan geujak bak geuta. Nya meunan nangku, taputa utang ureueng nyan sigoe. Taputang ureuëng kaya teungku habéh susah teuh, nyang ya taputang ureuëng gasien. Taputang Allah, taputang Nabi uroe nyoe. Nabi ureuëng kaya, Allah kaya. Taputang Allah, taputang, tapeubloe tatanyoe tajak bak Allah, tayue bayeue bak Allah. Uroe nyoe tajak bak Nabi, tapeugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, lôn ka trok bak droeneuh, droeneuh neujak seutôt lôn singoh di akhirat, ya Rasulullah." Nyan dak meusti tadeungoe geuseuôt, "Insya Allah," kheun Nabi. Sabab Nabi ka geujanji. Neukheun lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani fi ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong jak kunjong lôn óh lheueh maté lôn, kheun Nabi, ijak keunoe bak lôn, faka'annama zarani fi hayati, nyan saban lagée ka ijak yoh udeb lôn. Meunyoe jih ka lheueh maté lôn jak saweue lôn, nyan faqad lahu wajabat syafaati, wajéb keu jih syafaat lôn singoh. Ha, payah jak. Leubeh-leubeh teungku-teungku. Ha, teungku-teungku payah jak, teungku, neupeubloe peue nyang na ju. Meunyoe lagot balée, balée-balée neupeubloe. Ya? Meunyoe tanyoe han tatem jak, kiban tayue jak gob singoh. Ha, maka lôn nyoe uroe jih nyang cukup ragu lôn, sampai doa lôn geujaweueb lé Allah, teungku. Hayeue that meunyoe lôn peugah ceurita, nyoe lôn peugah kisah nyata, teungku. Bak simalam lôn tuan woe dakwah gohlom na moto watée jameun. Lôn jak ngon moto sewa, lôn dakwah bak dayah Teungku Nasruddin Jeunieb. Nyang bak dayah Teungku Naih lôn. Teungoh malam teungku, lôn lheueh dakwah, jak intat lôn lé Teungku Sop, aneuk keumuen Teungku Naih nyang dakwah-dakwah. Jak intat lôn bak terminal watée nyan, roh meuseutôb moto woe di haji, musém woe haji. Nyoe kisah nyata lôn peugah. Ipeuék teuk lôn teungku, baroekon moto puwoe jamaah haji ka han ipeuék peunumpang. Tapi malam nyan ipeuék lôn. Ya, ni watée mustajabah doa. Watée ipeuék lôn, lôn duek i likot that teungku, ban lôn ék u dalam, lôn eu ka jamaah haji mandum, lôn duek bub teuduek lôn. Lôn peugah bak keuneuk, "Lhée nyang kon haji." Bak keuneuk lôn peugah. Nyang kon haji, supir dikeue droeneuh lôn. Laén mandum cit jamaah haji puwoe, jamaah haji Aceh Timu. Ka teungoh malam lôn meusadeue bak kaca. Watée lôn meusadeue bak kaca, lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe bak woe ka roh lôn. Lôn han kutem, ya Allah, beuroh lôn bak jak." Nyan, maka lôn peugah meunoe hana mayang-mayang ngon Allah. Hana peutang-peutang ureuëng kaya, teungku. Allah kaya, peutang-peutang geubayeue. Lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe bak woe ka roh lôn, beuroh lôn bak jak, ya Allah." Maka ipuwoe teuk watée nyan seumayang suboh teungku daerah Rantau Panyang Bayeun. Beungoh trok u Langsa. Watée trok u Langsa, ipeutamong lam kantô wali kota teungku, hana ipeutreun lôn bak jalan. Watée ipeutreun keunan ureuëng ka trok dum jak tueng syedara. Meujitôb dum pintoe pageue lôn lam kawan jamaah haji Arab hana kutuho plueng. Nyoe kisah nyata lôn peugah, nyoe kon mayang-mayang. Malée lôn hana lôn tupat peugah, lôn cok tah lôn plueng watée nyan. Malée lôn. Malée lôn, lôn takot ikheun lé gob singoh, "Teungku Haji, Teungku Haji, Teungku Haji." Lôn peugah bak gob kon haji, hai patéh. Ipike lôn sigoe ngon jamaah haji kuwoe, hana iteupeue lôn kon kuwoe tanoh suci, kuwoe tanoh mirah. Tapi teunyata malée lôn geubayeue baroesa. Geubayeue lé Allah. Ata lôn meungadu nyan geubayeue lé Allah baroesa. Sehingga watée na péng lôn, lôn peugah, nyoe lôn jak haji kali nyoe rak jamaah Aceh Timu, han lôn jak rak Aceh Teumieng. Lôn di Aceh Teumieng, tapi lôn jak rak Aceh Timu. Lôn peugah, mudah-mudahan lôn jak rak Aceh Timu meureumpok lôn ngon ulama Abu Paya Pasi, kadang meusapat lôn ngon Abu Wahab Matang Peureulak, meusapat lôn ngon Walid Kama pimpinan Dayah Darussaadah Peureulak, karena seuring that geujak haji ureuëng nyan ban lhée geuh. Mudah-mudahan lôn meusapat ngon ureuëng nyan salah sidroe lôn peugah. Rupanya watée lôn jak baroesa, ban lhée droe ureuëng nyan meusapat lôn. Saboh kama, saboh teumpat, saboh hotel lôn ngon Abu Paya Pasi, meusapat lôn ngon Abu Wahab Matang Peureulak, meuteumeung ék moto sigoe-goe jak Masjidil Haram ngon Abu Wahab Matang Peureulak bak woe, ngon Walid Kama di Mina, meusapat duek kamoe, Abu Paya Pasi teubayar ubena, ubena niet lôn ka geubayeue lé Allah. Laba that lôn droeneuh hom neuseumiké droeneuh. Nyan, nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe tidak perlu ragu, bék ya bacut keu Tuhan. Beubék ragu neuh, beubék ya neuh han geubayeue lé Allah. Nyang keupeubloe ju peue nyang na jak aju. Maka ureuëng-ureuëng nyang na péng jak keudeh. Bék ragu neuh. Neupeugah bak Rasulullah, "Rasulullah, ya Rasulullah, lôn ka trok bak droeneuh. Nyan droeneuh neujak seutôt lôn singoh, ya Rasulullah, lam padang mahsyar, lôn umat neuh." Nyan maka hadirin yang berbahagia. Nyoe keuh teumasok, kecuali memang ka hana péng bibi, memang bibi hana péng deuh, memang hana sapeue-sapeue na. Nyan keuh tajak lagée ngon dakwah lagée nyoe mudah-mudahan. Dan bék weueh até neuh cit, insya Allah, beuyakin, beuyakin, neujak. Bék meunoe tanyoe lagée tanyoe lé gob, "Droeneuh pajan neujak, Tan Sri?" "Oh, ma, Teungku, meunyoe keu niet, niet that, Teungku, nyan, oh." Nyan ôk. Taturi ureuëng ôk, ijih niet meunoe cinteng bak gurée empat, ha? Empat na gurée dua droe, nyang geukheun laphai niet pakriban. An-niyatu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih. Ka meunan gurée? Niet nyan kasad sesuatu dan beserta ngon tiga buet nyang kheun niet. Nyang kheun niet seumayang pajan, lheueh tatueng seumayang tasôk bajée tadong usalli fardhadh dhuhri meunyoe luhô, fardhal maghribi meunyoe maghrib, Allah, nyan barô niet. Nyan barô niet. Meunyoe meunan niet beusigoe ngon buet. Itanyoe bék teueng lé gob. Pajan jak tanah suci uma teungku gurée niet, niet that keudeh. Eutée na péng gadôh peugah depu. Meusapa lé péng BO, alah pageue lôn peugah BO, insya Allah jak. Niet peue niet, niet ék geuh niet. Meunyoe niet lagée nyan jangan kau tanoh suci, mutanoh anoe han trok u Krueng Mané. Bék au tanoh mirah tanoh peugah. Ha, kiban cit, uroe nyoe peusapa ju péng-péng, insya Allah gurée. Pajan neujak droeneuh, insya Allah péng ka lôn pasoe. Nyan barô niet. Ha, meunyoe meunan, meunyoe hana jak uroe nyoe sulet, sulet. Adak teungku-teungku, nyang teungku nyang kana péng hana geujak, gadôh peugah gob sulet cit. Ka lawan ngon teungku, ka keu teungku malam nyoe. Kée pih teungku cit. Nyoe payah takheun sigoe-goe lagée nyan. Supaya ngat teungku-teungku pih beujak keudeh. Bak beda teungku meunyoe taeu dalam kitab ngon tapeubuet keudeh beda. Meunyoe tapeugah inoe keu nyoe, nyoe tawaf tujoh goe, beutateumeung plueng-plueng, ya. Meunyoe hai nyoe lam kitab keu meunan cara tawaf, beutaplueng, beuseumangat. Meunyoe trok keudeh han teumeung plueng teungku, meutadang irot lé gob, pajan aneuk plueng. Meunyoe musém haji ci, iron ju keudeh, tinggai peuteun-peuteun droe sagai, peutipak, peuteupak seutiur sagai tanyoe. Iron ju lé gob, seupé ju lé awak Turki, seupé lé awak nyan peuteun sagai, bék teubiet geunteut. Bukai lé, bék taceurita keudeh peue taceurita, bék dak taceurita, pih kadang hana yakin droeneuh pih taneuk. Maka Nabi nyang taperingati malam nyoe, soe Nabi nyan? Nabi yang dirindukan jangankan manusia, Nabi sendiri, Nabi, indatu Nabi. Hai nyoe tapeugah nyoe soe? Nabi Allah Adam pun merindukan Nabi Muhammad. Dubna rindu Nabi Allah Adam keu Nabi Muhammad. Sehingga dalam saboh sejarah, watée Nabi Allah Adam ka lheueh neupajoh boh khuldi, sehingga ka neupeutron u donya lé Allah. Watée trok u donya, geumeudoa Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Rabbana zalamna, oh Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalém droe meu ya Allah, wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kami ini orang yang rugi ya Allah. Rupanya han sép ngon doa nyan geutamah lé Nabi Adam. Allahumma ghafirli bihaqqi Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Oh Tuhan, neupeuamphon lôn deungon keubesaran, deungon hak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dak basa geutanyoe neukheun lé Allah bak watée nyan, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat taturi Muhammad gohlom lôn peugét? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Ya Allah, lamma khalaqtani biyadika, manakala Engkau ciptakan diriku dengan tanganmu, tanganmu, ya Allah, dengan kekuasaanmu, fayanfukhu ruhi, maka manakala Engkau tiup akan rohku, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku. Pada waktu aku angkat kepalaku, ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, lôn kalon bak tiang aras, maktuban, tertulis di sana, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, meutuléh bak tiang aras. Alimtu, niscaya aku tahu. Nyang keujeuet lôn teupeue, ya Allah, na Muhammad. Bak tiang aras ka meutuléh, oh, lheueh nan droeneuh, nan Muhammad nyan. Meunyoe kon Muhammad nyan manusia yang paling mulia, ya Allah, kenapa namanya tertulis di sana? Maka aku tahu, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta, ya Adam. Benar engkau, wahai Adam." Nyan dub Nabi Adam geusangkot droe geuh bak Nabi Muhammad nyang gohlom na Nabi Muhammad. Maka dalam satu sejarah yang lain neupeugah Nabi Allah Adam lam syurga pun, nyang di dalam kitab Siyarus Salikin geupeugah, Nabi Adam pernah rindu geuneuk kalon nur Nabi Muhammad lam syurga. Watée rindu geukheun lé Allah, "Adam, beuet jaroe gata ban dua blaih," geubeuet jaroe. "Angkat kedua ibu jarimu." Nya hai, ma jaroe, ibu jari. Watée geubeuet dua boh aneuk jaroe meunoe, dua ibu jari. Geukalon teuk lé Nabi Adam nur Nabi Muhammad bak ukée. Bak ukée Nabi Adam geukalon nur Muhammad. Watée geukalon nur Muhammad nyan, geukeucup nur Muhammad lé Nabi Allah Adam ngon babah. Geukeucup. Maka geukheun lé Nabi Muhammad, "Siapa saja yang mengkecup Dikala namaku disebutkan waktu azan, watée azan kan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tacok dua jaroe, takeucup lam babah, tasampôh bak mata. Niscaya tidak akan mudarat matanya, tidak akan kena penyakit mata seumur hidupnya, dan tidak akan buta sampai matinya. Ya, kelebihan. Nan deungoe mi? Keudeh nyang tagoe jih nyang deungoe pajoh kacang, nan deungoe? Ka abéh deungoe mandum? Ka jiawok. Nyan takai keu ileumèe. Nyan mantong neutem peubuet, ka beureh. Bèk hék jak bak dakwah, meuteupeue dan peubuet. Nyan keulebihan Nur Muhammad. Maka Nur Muhammad nyoe sampai neucok lé Allah neupeuduek bak Nabi Adam, bak dhoe Nabi Adam. Maka dari Nabi Allah Adam lah turun-temurun nur nyan, jipinah, jipinah, jiminah, jiminah nur nyan sampai kepada Abdul Muttalib. Akhirnya Abdul Muttalib bak saboh uroe geumeudoa bak Allah, aneuk geucukôp ramé ka. "Ya Allah, neupeulahé keu lôn saboh teuk aneuk agam." Rupanya lahé lah Abdullah. Nur nyang na bak Abdul Muttalib nyan iminah bak Abdullah, ka trok bak Abdullah, Nur Muhammad. Nyang keujeuet Abdullah menjadi seorang pemuda yang sangat cantik, cukup tari Abdullah nyan. Teuh geujak lam seupôt peungeuh meucahaya Abdullah. Lam seupôt geujak peungeuh. Geutôi lé ureueng cureh, "Lakoe lôn pih lagèe nyan, Teungku. Ma pakon peungeuh lakoe droeneuh, geupakèk senter ulèe malam geujak lhôk peulandok." Meunyoe nyan jak peugah hai tam dawa, abéh pulsa nam peucap. Abdullah hana payah pakèk senter ulèe, peungeuh meucahaya. Pakon? Nur Muhammad ada pada dahinya. Sehingga Abdullah itu berakhlakul karimah, cukup gèt, sopan santun, sangat gèt Abdullah. Padahai Abdullah sajan ureueng lahé, sajan ureueng mabök geumeu'en, tapi han mabök Abdullah nyang geulahé Nabi tu. Nyoe nyang cukup aneh, sajan ureueng mabök han mabök. Itanyoe uroe nyoe meubalek. Pabrik sabu-sabu i Medan, mabök ureueng i Aceh. Gob pula ganja, meuketupat pih di Kuta Cane, mabök ureueng di Cureh. Maka itanyoe kon aneh ureueng meuracôn ineuheun tanyoe mabök i darat nam peucap. Abdullah teumasok Nabi geutanyoe geupeulahé sajan ureueng mabök i Tuhan, tapi han mabök. Sajan ureueng meujudi, hana roh meujudi. Itanyoe meuseujid rak uneun dayah rak wie, lam lungkiek nyan lahé, agen sabu-sabu lahé. Agen ganja lahé, masya Allah. Ganja di Aceh barosa na iteumeung lom, lé Medan iteumeung, iteumeung, iteumeung bak koran, 2 ton iteumeung. Utan ini ibang 2 ton. Lagèe bantuan pemerintah hai pula ganja. Pula ganja lagèe semacam na pengumuman, pengumuman kepada seluruh masyarakat, mari dalam rangka menyambut hari ulang tahun Aceh, mari kita sama-sama tanam ganja. Tentang meunan pengumuman. Nyang meunyoe duduek nan pula ganja, han teupeue lé binoe, ka duduek 2 ton, 2 ton pula ganja. Utak jai-jai iteumeung ganja. Pernah iteumeung lhèe 10 hektar watèe nyan di daerah Seulimum, kana iteumeung uroe jih. Peu 10, peu 12 hektar. Meunyoe dub nan ureueng pula ganja i Aceh nyan sangkira hana soe teugah-teugah lé ukeue, han teupeue lé binoe, utak mandum ju. Ka pengumuman resmi ju sang. Nyang tatakot ukeue kan, tatakot. Hai, tatakot yo teumeunoe na. Karena mandum-mandum piep ganja Teungku ka keu gubernur tukang bi lahan untuk pula ganja. Bupati tukang mita dana. Camat tukang mita bijéh. Hai meunyoe ka ureueng piep-piep ganja dum, teuntèe ureueng-ureueng nyan tapeuduek keu camat ukeue. Ka hana meusawa peuduek lé, cit ka piep ganja mandum. Nyang gura nyang yo teulom, watèe tajak seumayang tarawèh, Teungku Imum geubeudôh, geukheun Teungku Imum, sigohlom taseumayang tarawèh, tarawèh malam nyoe teutap 20 rakaat, sigohlom nyan tapiep nyoe lé dua boh am teupeu. Lheueh piep bakong dua bak teupeu seumayang tarawèh, nyan kon 20 rakaat, 200 rakaat seumayang. Nyan cit plai that ulèe ju seumayang ju. Nyang gura meunoe keue kon keudeh u barat, u timu mandum keue. Bukai lé. Nyoe nyang aneh that bak ayah Nabi neukalon. Lahé sajan ureueng mabök, han mabök. Masa jahiliyah nyan Teungku iseumah patong beurhala, tapi Abdullah hana roh. Nyoe keuh nyang luar biasa nyoe. Maka meunyoe taeu pakon Nabi Muhammad gèt Teungku, peungaroh nyang peurtama ureueng syik gèt. Ya, jadi peungaroh dalam kehidupan nyoe nyang peurtama ureueng syik gèt. Maka sampai teubiet hadis Nabi, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah fa abawahu yahudanihi au yunasranihi au yumajjisanihi." Aneuk nyang lahé nyan mandum putéh glé, bak ma ngon yah tukang peuyahudi ngon Nasrani. Peungaroh that ureueng syik. Abdullah karena beliau berlemah lembut, akhlak mulia, sopan santun Abdullah, dan pemalu Abdullah. Meusti dikeudi ureuëng ramé-ramé, geuh nyang geugeusé geujak ho laén. Maka karena gobnyan gét that geujaga droe geuh, meureumpok teuk peurumoh geuh. Soe peurumoh? Itulah Siti Aminah binti Wahab. Aminah pih timon nyan, Teungku. Seorang wanita cantik, berakhlakul karimah, ahli nyan yang menjaga sopan santun, beradab, han tidak pernah membuka aurat, nyang meureumpok peurumoh geuh. Pakon? Karena Abdullah gét nyan meureumpok peurumoh. Nyang keujeuet, umumnya dalam kehidupan geutanyoe geupeugah lé Allah, jodoh geutanyoe sering lagée nyan, Teungku. Meunurot profesi tanyoe agam geukirém jodoh lé Tuhan. Meunyoe tanyoe gasien, Teungku, payah that untuk tareumpok peurumoh beukaya, han mungkin. Han, kan seimbang dalam hidup. Ureuëng kaya pasti meukawen ngon ureuëng kaya, Teungku. Aneuëk menteri, Teungku, nyan hai peukawen ngon aneuëk tukang becak. Aneuëk menteri meukawen ngon aneuëk menteri, atau paleng kurang aneuëk menteri ngon aneuëk presiden meukawen. Meunyoe aneuëk bupati, Teungku, paleng-paleng aneuëk sekda peukawen. Aneuëk camat, Teungku, nyang aneuëk camat, sabe-sabe camat, geumeungon aneuëk geuchik kalon teuh geutem peukawen. Di geuchik ngon aneuëk sekda meukawen. Meunurot nyan, ci neu lôn peugah lé meunoe. Ai, umumnya peugawée ngon peugawée meukawen. Keu nyan? Nyan peugawée kon ngon peugawée. Meunyoe guru, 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 meusti peurumoh guru TK. Nyan lakoe geuh teuntra adakala. Ataupun lakoe geuh nyang bak rumoh sakét keureuja. Meunyoe peurumoh bak rumoh sakét, nyan lakoe geuh bak kantô keureuja. Meunyoe peurumoh geuh guru SD, lakoe geuh nyan paleng kureueng kantô, meusti keupala SD peurumoh geuh nyan lakoe geuh bak kantô camat, atau cit camat lakoe geuh. Maka umumnya lagée nyan, bidan desa meukawen sabe-sabe rumoh sakét ni. Seuprofesi buet Tuhan. Ureuëng meukat méuh, Teungku, meukawen sabe-sabe ureuëng meukat méuh. Ureuëng meukat ija sabe-sabe meukat ija, nyan seuprofesi meukawen. Meunyoe meukat gulée, sabe-sabe meukat gulée. Meunyoe meukat kacang, ya, lé ngon soe meukawen. Hai meunan meunurot nyan. Aci neu, peutani ngon peutani meukawen. Nyang meunyoe ureuëng tulak moto meu, Teungku, peurumoh geuh tukang seumula bagoe. Hai teuntée sabe-sabe jak u blang. Ureuëng jak u laôt, lakoe tukang jak u laôt, peurumoh tukang bui pukat. Lakoe geuh tukang jak peutani pula pisang, peurumoh tukang meukat keurepet. Ci neujak bak ureuëng meukat keurepet nyan, inong neutanyong lakoe droeneuh bak kantô teuh geukeureuja, meutam geudampa. Peue bak kantô, ma neuh bak kantô ni. Meunyoe peulakoe geuh nyan bak kantô, hana mungken geuh nyan meukat keurepet. Maka meunan geupeugah Tuhan, meunyoe ureuëng na beuet, nyan sabe-sabe na beuet meukawen. Walaupun sigoe-goe na geubalek Tuhan lam kawan, tapi umumnya lôn peugah bunoe lagée nyan. Pengusaha ngon pengusaha meukawen, artis ngon artis meukawen. Ya, artis ngon artis meukawen. Walaupun uroe nyoe na ibalek-balek, artis dudoe ka meukawen ngon pengusaha, nyan ka lheueh keucewa, ka lheueh keucewa sabe-sabe artis. Ka lheueh meucre-meucre dudoe, hai tajok lé meukawen ngon pengusaha. Nyan artis jak lakée meukawen ngon tanyoe, hai tem, hai tem. Lôn ka lheueh kujak u Jakarta yue woe lom. Nyan. Hai lôn ka lheueh lôn jak dakwah trok u Jakarta. Di Cikupa, di Bogor, di Tangerang kan, Cikupa, di Leuwiliang Bogor, nyan di Klender, di Bekasi, nyan di daerah Depok, di Pondok Gede, nyan. Ka lheueh lôn tuan jak ngon. Pih lagot tanyoe keudeh, jak woe keudeh, Teungku, keudeh, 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 ucureh, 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 nyang keunan. Meunyoe cureh nyang lagot, nyang dua jak lé berarti. Bukai lé. Nyang na geupeugah meunan geupeugah Tuhan. Jadi meunyoe geutanyoe saleh, geukirém peurumoh salihah lé Allah. Ma meunyoe lakoe ka saleh, peurumoh salihah, teuntée lahé aneuëk salihah dan salihin ju dudoe. Nyang lahé keudroe. Meunoe ci neueu nyan. Manok, Teungku, manok, na meukawen ngon iték? Hana, Teungku, manok teutap ngon manok. Na tom neueu droeneuh, bui meukawen ngon mie na? Hana. Hana. Walaupun selingkuhan, teutap sabe keudroe-droe, sabe-sabe bui. Dak meudeh sigaga bui ka selingkuh ngon mie, Teungku, han. Meungon kaméng han, teutap sabe-sabe bui. Maka meunan laju, Teungku, meunyoe manok ngon manok, teuntée lahé aneuëk manok. Nyan ka hana payah teumiké. Meunyoe ma jih iték yah iték, lahé ju aneuëk iték. Ma meunyoe ma jih bui yah bui, lahé ju aneuëk bui. Meunyoe ma jih saleh, yah saleh, aneuk saleh ju. Saleh, insya Allah saleh. Satu contoh nyang paleng toe lôn meupeugah. Aneuk peunyanyi neukalon, aneuk peunyanyi, aneuk nyang bak TV nyan, aneuk Pasha Ungu keunan. Pasha Ungu na depan gampông. Alah lewat gurugok kan. Pasha Ungu. Manyak ka jeuet meulagu. Pakon jeuet meulagu, yah tukang meulagu. Aneuk Uya Kuya manyak ka jeuet main sulap. Ayah peumain sulap. Meunyoe meunan, meunyoe yah hana seumayang, ma hana seumayang, nyan hana payah tayue aneuk seumayang. Pakon uroe nyoe payah that tayue ureuëng bak jak beuet, ayah tan geujak bak beuet. Ayah hai, na model ureuëng tuha ku tacok taba meulasah, meusti malam Jumat na beuet, tacok taba meulasah, taikat bak tamé meulasah, lurôk. Nyoe. Seubab jih meunoe jih. Contoh. Meunyoe cicém, Teungku, cicém, meusti tacok miriek saboh, miriek. Na turi miriek? Hana neuturi miriek, meusti sirindét, kana sirindét, meukat-meukat, ijo, kuneng, lagak. Neucok neupasoe lam ceuntra, neuboh makanan di dalam. Neuboh makanan di dalam. Walau fasilitas leungkap that, Teungku, ijih teutap ikab, Teungku, ikab puréh nyan. Ikab ceuntra, Teungku, jicungké-cungké balek, geurudang, geurudung, geurudang. Nyan padahai fasilitas leungkap, jih peureulée teubiet, Teungku, han ék duek nyan. Nyan ka lheueh. Meunyoe kon bak teumpat droe hai tem, Teungku. Tapi tuan tacok keubeue saboh, Teungku, taba bak binéh kubang. Tacok ta-eu kubang, kok meuleuhop, Teungku, cukôp leuhop lam kubang. Tapeudong keubeue bak binéh kubang. Nyan hana payah kheun bak keubeue, dipersilakan bak keubeue lôb lam kubang. Hana payah persilakan, igrob keudroe lam kubang. Pakon? Karena kubang nyan teumpat keubeue. Bui, Teungku, hana payah taparoh lam uteuen, cit lam uteuen teumpat. Tapi nyang payah that nyoe, Teungku, neubeudôh neutot uteuen mandum, neutôb ubena rumoh, neulét bui, neubuka pintoe meuseujid, Teungku, neuparoh bui lôb lam meuseujid bui. Nyan ilôb. Han ilôb bui lam meuseujid. Nyan ureuëng-ureuëng jipok lé bui, pakon cit kon teumpat droe meuseujid jih. Keupeue jak ba jih meuseujid? Nyang keujeuet ureuëng han tem jak meuseujid, bék neujak ba, Teungku, kon teumpat keunan, keunan lam uteuen cit. Ureuëng han tem jak meulasah, hék jak teunak-teunak dosa, teumantong cit kon teumpat jih. Meumeulasah tatulak rumoh geuh nyan, meunyoe geujeuet geulheueh rumoh-rumoh geujak laén. Keu alasan macam tu meunan, ka raya that su miet, ka hana beutôi teungku nyoe, si nyan hana beutôi dong imum, nyan keu alasan gobnyan. Padahai cit han geutem jak. Maka sulet that tanyoe nyoe. Tatanyong bak sidroe ureuëng tuha, pakon hana neujak droeneuh bak beuet meulasah, na beuet malam Jumat. Alah, teungku meutuwah ilôn tuan nyan. Ha, ék theun sijuek teungku, asai ka malam ka sijuek, ék leubo geuh. Nyan meunyoe geumeukat minyeuk, teungku meukat minyeuk, ban beungoh jak cok minyeuk, upaya meuneng. Geupakèk bajèe jakèt, suboh mantong daun-daun, geujak hana geusijuek ma geuh. Suboh geujak. Jak ba gulèe beungoh, beungoh ban beungoh jak, hana geusijuek. Di guru-guru ban beungoh, kungok manoe, ujeuen malam, manoe beungoh, meucuk-cuk beungoh, beungoh tu manoe jak, jak mengajar, hana geusijuek, pakon meuseujid hai geujak. Tatanyong sidroe teuk pakon hana neujak droeneuh jak meurunoe, ilôn tuan teungku mata hana paih. Droeneuh geuyue seumeubeuet peue geuyue beuet? Yue deungoe beuet peue yue seumeubeuet? Yue deungoe, deungoe pane ngon mata, ka ngon punyueng neujak aju keudeh. Alasan nyan hana paih mata. Oh, kok raya. Oh, ureuëng buta, ya ureuëng buta. Cit na ureuëng buta. Meunyoe geujak mita seudeukah, beuneuboh nyan geujak. Uroe cukôp tadi ibahu lé aneuk geuh rumoh nyoe tamong teubiet rumoh nyoe jak rumoh jih lang blang geuba padé lom. Apa padé geugulam? Buta mata padé geugulam. Nyang meunyoe bak mita raseuki, meunyoe bak beuet, i sampéng meulasah, hanjeuet jak alah hai buta limpap. Nyoe nyang buta lagèe nyan lôn keumeung peugah. Kon beungèh lôn keu ureuëng buta, lôn keu buta nyan memang ka neubi lé Allah lagèe nyan. Kon beungèh teuh. Mungken dak geutanyoe mandum kan teurimong teurasa ata nyan. Tapi bak hamba ibadat, meulasah nyang geujak. Hana soe ba keu teungku bak mita seudeukah geu-eu keudroe geujak, geuraba ngon tungkat. BL moto gob geuturi. Nyang ku, na pernah sidroe ureuëng buta geumat moto lôn, geuturi moto-moto. Oh, Kijang Innova 2012 ku. Oh, ma BK keu teungku 401, BK, BK geuturi, geupap ku geu. Geukheun lom, solar teungku. Oh, ma trok bak solar geuteupeue. Lôn tanyong pat teupeue, raya that su bah. Habéh geuteupeue. Ha. Man pakon meuseujid han geutem jak, man kon sulet. Sulet. Tatanyong sidroe teuk pakon hana jak meuseujid. Ilôn tuan teungku gaki teungku. Asai ka lôn peucikok hanjeuet peudeupat. Teungoh jak u meuseujid inan peudeupat. Meunyoe bak jak meurunoe hanjeuet nyan, meunyoe bak jak tulak moto meu lam blang siuroe geuwét-wét geulet-let moto meu ék. Nyan peue ka keubakaran? Oh, memang meunan, karena ipasoe lam kamera. Buka. Ada lagu dangdut ke, kena cit di WhatsApp. Cit deungoe. Keujeuet dakwah malam nyoe, lôn bi pasoe lam kaset, gawat dakwah. Macam keujadian. Ujeuen pih na, asap pih na, sateuk lhèe peue lom. Ka gadôh jamok kadang. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tagisa bak thot bunoe. Meunyoe ma ngon yah ureueng ibadat, insya Allah akan lahé aneuk-aneuk nyang gèt. Satu contoh nyang paleng toe lôn peugah, ha. Nyang neu-eu, meunyoe nyang tem. Na tom neu-eu droeneuh meunoe, na saboh rumoh deukok rumoh ubeuet. Rumoh bantuan tsunami nyang ka hana raya-raya nunggu. Rumoh bantuan konflik barosa ko BBO rumoh. Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lé tapeuduek teumpat éh ngon leumari, nyang jeuet buka pintoe payah tamong rot jeundela. Tapi meunyoe geutanyoe até teuh lapang, neuku adak bak teumpat seumpet lapang. Keupeue geuman tanyoe taduek rumoh beu raya meunyoe até seumpet? Adak ureueng inong cit nyang bak ureueng inong. Nyoe kan lagèe lôn peugah. Meusti rumoh ubé raya, sabe meupake rumoh nyang geukheun hana kupeue keu rumoh raya nyan mangat kuduek bak rumoh jambo khop. Peunteng até beuseunang. Maka neukheun lé Nabi, Nabi pakai rumoh Nabi ka hana raya teungku, tapi iteubiet su lam rumoh Nabi. "Baiti jannati, rumahku syurgaku," kheun Nabi. Nabi tinggai lam rumoh lagèe lam syurga. Itanyoe ubé raya rumoh AC dumpeue rata kama pakai AC, tapi iteubiet su dalam babah, "Baiti nari, rumohku neuraka ku." Keujeuet le ureueng agam sampai hai geuduek rumoh. TV ubé raya geubloe rumoh, tapi malam sapat bak keudè ya nonton TV ni. Tapeugöt kupi rumoh meutremoh-tremoh kupi, tapi kupi bak keudè cit ka meurasa, sikhan glah, sikhan uroe geuduek inan. Hai geuduek i rumoh, pakon teugeue peurumoh geusakét até, geuneuk cre tanggong. Aneuk miet kana peuet boh. Han geucre, mèt-mèt até geu, udép lagèe lam peunjara geuh. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, Nabi meunan nyan, rumoh ubeuet, tapi lagèe lam syeuruga lam rumoh. Buet lom puih hana pajoh sapeue. Nabi ka cukôp seuréng deuk. Sineuk aneuk kurma na nyang watèe geuwoe Nabi, ban geuwoe geutanyong, "Na makanan?" Geujaweueb lé peurumoh, "Hana sapeue na, ya Rasulullah." Geujaweueb Nabi, "Meunyoe meunan lôn, lôn puasa." Keujeuet puasa sunat, kon jeuet teuka jula teungku taniet. Puasa sunat. Pi syarat bèk pajoh makanan lé yoh beungoh. Bèk lheueh beungoh ka lheueh Indomie peuet boh tanyoe cok uroe woe kiban, "Na makanan?" "Hana." "Lôn, lôn puasa." Jeuet mubuet ju bang. Hana karu rumoh tangga Nabi, cukôp seunang. Hana karu rumoh tanyoe wu karu hana pre-pre di lakoe teumeunak siuroe lhèe goe nyan keu peurumoh ka lagèe jeuet ubat batuk peurumoh. Ci neukalon lôn meupeugah bunoe, meunyoe rumoh ubeuet até lapang neuku cukôp seunang. Watèe mugreb, na saboh rumoh neuku rumoh ubeuet. Aneuk geuh ubeuet saboh neuku i rumoh. Iazan i meulasah. Bunoe iazan. Hayya 'alas shalah. Ci neuduek neubayang, meusti sangkira meulintèe droeneuh lagèe nyang kiban. Nyang ureueng ka tuha, neubayang lom meusti aneuk droeneuh iazan lagèe nyang kiban, han seunang até. Hayya 'alas shalah. Ikah nyang dara-dara cit keubayang meusti cewek ikah na iazan jua. Pane teubayang kah nyan, ikah teubayang cewek keu nyang panyang u lagèe hantu. Meunyoe iazan meulimong dan teubayang. Watèe iazan meunan ku, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Saboh rumoh geukheun bak peurumoh. "Hai ho teuh?" Geuseuôt peurumoh di bak dapu bak mon. "Nyang pat ku bak mon." Peue tapeugöt? "Teungoh kutem seumayang." Bagah-bagah beuh tajamaah. Gét, gét, alhamdulillah, neupreh nyang beu siat teuk teungoh kurang aki. Galak keu jamaah, masya Allah. Lakoe ka siap. Ka lheueh geuleueng tika-tika ngom lam rumoh. Geudong teungku ka siap ngon bajée, tuluk beulanga, ija krong tuluk kanot. Hai biasa beulangong ngon kanot toto. Peurumoh rakwi. Geukheun bak aneuk lam ubeut, "Nyak, bék karu-karu ayah ngon mamak teungoh seumayang beuh. Duek, duek nyak, duek nyak. Meunyoe na TV, peuleuen TV aneuk siat. Taseumayang, tapujoe Tuhan nyak." Beudôh ayah geudong, "Allahu Akbar." Peurumoh rakwi, "Allahu Akbar." Ibeudôh aneuk lam ubeut teungku idong i sampéng yah. "Allahu Akbar." Abéh Fatihah, abéh baca Qul huwallahu ahad, geurukuk ayah, "Allahu Akbar." Di aneuk miet rukuk, "Allahu Akbar." Ieu teuh yah. "Sami Allahu liman hamidah." Aneuk miet sujud. Lheueh sujud bak tika, mi eu that yah ngon ma. Di ayah ikam pikiran, nyoe meunyoe hana ibeudôh, ku sujud. Na rumoh lagée nyan? Na? Na? Soe po rumoh? Nyang seuôt na, muka hana malée. Moh meunyoe hana seumayang pane na. Ya ka rumoh nyang na seumayang, peue dak peugah le, cit le tan seumayang pane na. Nyang lôn peureulée peugah, soe aneuk nyan, soe peurunoe jih, irukuk, isujud, soe peurunoe nyan. Ka hana geuyue. Tapi karena ma ngon yah seumayang. Nyan kan peungaruh that ureuëng syiek tu. Manyak ka irukuk sujud, mati tiep uroe nyan ipeubuet. Apalagi lheueh seumayang, geubeudôh ma khum bak teuôt lakoe. Lheueh meuseulaweuet-seulaweuet bak teuôt lakoe. Hai ho neuh. Teuôt lakoe nyoe pat ku. Neupeuamphon desya lôn lahé batén donya akhirat. Ka 17 thon ka tanyoe tameurumoh tangga. 17. Kadang na nyang geupeugah ka 12 thon tanyoe meurumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntée raseuki teuh. Hai raseuki tanyoe, hai 12 thon, 12 droe raseuki teungku. Hai na ureuëng nyang 50 thon geumeukawen meusaboh hana aneuk miet. Kan? Kok cukôp le kan? Cukôp le uroe nyoe keujadian, teungku, kôp treb geumeukawen hana aneuk. Payah geucok aneuk-aneuk gob. Inul Daratista aneuk jih payah ipeugét tabong uroe nyoe. Itabong, itu nyoe tabong meuné, tabong gas rumoh. 1 miliar payah ibloe baru na aneuk miet. Dum artis-artis hana aneuk. Mai tanyoe 12 thon, teungku, 12 droe. Extra jos barang. Bukai lé. Sidroe ureuëng inong geucom bak teuôt lakoe geukheun, "Ho neuh bang. 15 thon geutanyoe ka tameurumoh tangga. Hana lôn tuoh lom keuseunang, hana lôn tuoh lom lôn peubahgia droeneuh, kadang hana bahgia meukawen ngon lôn. Lôn hana lôn tuoh lom nyang hawa droeneuh kiban, nyang seulera droeneuh pakriban. Droeneuh hana tuoh seulera neuh teugaga sapeue." Tapeugah masen, tapeugah bék, bék masen beutabeue, tapeugah tabeue, tapeugah kureueng that sira. Mangka dub nan treb ka lôn ngon droe hana lôn tuoh peubahgia droeneuh, ka rugoe lôn jeuet keu peurumoh bang, neupeumeu'ah desya lôn bang. Masya Allah. Geugusuk bak ulée lé lakoe. Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga. "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah," kheun Nabi. Bila maté sidroe ureuëng inong meurumpok ridha lakoe, ureuëng inong nyan tamong syeuruga. Syeuruga geutamong nyan mata syaa, teuh nyang mungken, teuh nyang galak droe. Di keuleubehan ureuëng inong teungku jeuet tamong syeuruga, piléh teuh nyang heuet droe. Beda tanyoe agam. Tanyoe agam hanjeuet piléh teungku, teuh nyang geupeutamong, nyang keu nyan tamong ju. Meusti syeuruga tanyoe kan syeuruga meutingkat-tingkat tanyoe teungku. Daerah nyoe syeuruga padum boh? Nuraka tujoh, syeuruga lapan, kan ya? Ha, lapan boh tingkat. Meusti tanyoe meurumpok tingkat peuet. Nyan jeuet kheun, "Ya Allah, lôn tingkat limong." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hanjeuet, nyang keunan awaknyan ibadat pulan-pulan. Kah nyoe, nyan inan juduek." Hanjeuet dawa-dawa. Tapi ureueng inong jeuet teungku, pakon? Karena tingkatan ibadat leubeh tinggi tingkat ureueng inong ngon ureueng agam. Ureueng agam, saleh ureueng agam dua boh teumpat, dua boh taat geuh nyan ka saleh. Taat keu Allah, taat keu Rasul, ka saleh ureueng agam. Tanyoe taat keu Allah, taat keu Rasul, ka saleh. Ureueng inong taat keu Allah, taat keu Rasul. Tamah tamoh saboh teuk taat, taat keu lakoe, baru kira ureueng inong salehah. Maka lhèe boh tingkat nyan nyang keujeuet hebat ureueng inong ngon ureueng agam. Maka ureueng inong saleh nyoe payah bak tamita. Sampai teubiet lam kitab, lam geukheun lé Nabi, nyang bak-bak Yanah na teungku buka, meutuléh nan, "Al-mar'atu salihah kal ghurabil a'sam." Ureueng inong saleh lagèe tamita aak putéh dua sayeuep. Nyan aak putéh dua sayeuep pat tamita uroe nyoe. Jangankan aak putéh dua sayeuep, aak itam hana lé Aceh. Aak nyan keu itam ku, itam lheueh aak. Hana teumeung lé Aceh. Lôn tiep malam neuku lauteun lewat, lewat teuh lôn ék keudeh u Tangse, kadang-kadang yo rak noe trok Takengon, lôn woe dari Takengon malam. Nyan keu seuréng that nyan bak lam gunong-gunong. Tapi hantom lôn eu aak an saboh lé. Hi taturi aak, i musu jih aak. Watèe lôn pernah diundang Malaysia, lôn tuan dakwah Malaysia. Na lôn jak Malaysia teungku. Apa cut Teungku Faisal Hadi jih keu panitia di. Teungku tanyong bak Teungku Faisal Hadi nyang ujong blang. Apa cut geuh nyan, jeuet panitia di Singapura, di Kuala Lumpur di. Nyang watèe lôn dakwah di Malaysia, lôn éh di Pantai Dalam di Malaysia. Lôn kalon teuk di Pantai Dalam nyan bak binéh jalan cukup jai aak. Ateueh bak kayèe nyan aak mandum uroe. Lôn tanyong bak meulintèe Abu Idi cut, nyan nyoe aak nyoe bah. Lôn kalon teuk watèe ipo, aak, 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 nyan keuh barô teumeung aak lom. Berarti teuingat lôn, aak nyang na di Aceh hana lé, ka habéh urôh paspor ka jak Malaysia mandum. Meunyoe meunan dum aak itam payah tateumeung, apalagi aak nyang putéh dua sayeuep. Meunyoe meunan nyang taneuk peugah untuk mita inong salehah nyan payah meureumpok. Payah that. Nyoe di Cureh nyoe tapeureulèe keu inong saleh sidroe teungku payah tareumpok. Inong salah dua boh tronton na barang. Ya. Nyang keu payah that meureumpok inong salehah. Jadi meuhai that sampai geukheun lé Nabi, "Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah." Donya nyoe hiasan, sigét-gét hiasan nyang keu inong nyang salehah, nyang keu payah that tareumpok hiasan nyan. Payah jih teungku. Lagèe ureueng mita batèe lawét nyoe, nyang ureueng uroe nyoe kan, oh, nyang taeu binéh jalan ka meutamong-tamong gadoh asa batèe nyoe giok-giok, nyoe mudah rezeki nyoe. Nyang geupeugah lom nyoe asai le péng lam kantong han susah. Nyoe le péng pane susah. Ah, geusok batèe incin ubé-ubé raya, nyoe teugeulawa asai maté asai. Nyoe peugah nyoe gét that, nyoe ceumpaka putéh, nyoe ceumpaka madu, nyoe beulimbeng, nyoe, nyoe, nyoe. Pane batèe nyang gét cit dua neuk tagai. Nyang keu batèe nisan bak ulèe sineuk, bak aki sineuk. Nyan batèe nyang na manfaat. Nyang leupah batèe jrat tabang, tadong nyoe gét bang, nyoe giok asli. Nyoe neuasa aju keudroe neusineuk bang. Peudua bak ulèe neutuléh nan-nan ju ilèe bawah ingat ateueh Samadiyah. Nyan ka pungo ureueng ngon batèe lawét nyoe. Meugreb teungoh gob ibang teungoh meutamon bak uet batèe nan. Au batèe ya nyoe lagak that nyoe, nyoe asli barang. Iyum 15 juta sineuk. Na nyang 15 juta ngon, na nyang 25. Nyan batèe giok, ék geubloe 15 juta jak umrah, ék ma. Cukup, kan sulet lagèe lôn peugah bunoe. Ah, kan sulet that nyoe. Meunyoe keudeh han takarat. Maka hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak thot bunoe cerita. Nyan Abdullah teungku meureumpok ngon Aminah. Nyang keujeuet lahé Nabi Muhammad gét, Abdullah gét. Rupanya meunyoe tanyoe gét teungku teuh geukirém keuluwarga nyang gét lé Allah. Rupanya, nyan meunoe. Supaya ngat meureumpok peurumoh salihah, na peureulèe meureumpok peurumoh beusaleh, na peureulèe beumeureumpok aneuk beusaleh. Nyoe droe teuh nyang peurtama beusaleh, tanyoe nyang agam beusaleh. Syarat geutanyoe ngat tareumpok ngat saleh tanyoe teungku makanan peureulèe peungaruh that dalam keuhidupan. Nabi neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu salihah." Hai ureueng meuiman, tapajoh lé gata beugét dan tabeuramal lé gata amalan nyang saleh. Yani awai pajoh dudoe beuramal. Itanyoe uroe nyoe awai amal, amalan peubuet laju, pajoh hana eu. Padahai pajoh peunteng that. Geupeugah lam kitab, lam hadih Nabi, lam hadih Nabi, jeuet teungku seutôt di hadih nyan. Nyoe hadih ka tuwoe, lôn matan ka tuwoe, tapi na hadih nyan. Geupeugah lé Nabi, sidroe ureueng meunyoe ka ipajoh hareuem bila jih teungoh jibeuet. Ya, ureueng beuet, ureueng beuet geupajoh hareuem, Allah geubri bala lhèe macam ateueh ureueng nyan. Di antara lhèe macam nyoe nyang satu pasti meureumpok. Pasti meureumpok. Salah saboh di antaranya pasti meureumpok. Nyoe ureueng beuet beuh, ci deungoe, nyang na beuet, nyang hana beuet, hana peue deungoe, ripeue deungoe macam ka hana tabeuet. Meunyoe tanyoe teungoh tabeuet tapajoh hareuem, geubi bala nyang peurtama, maté watée muda. Geupeumaté watée muda, ya Tuhan. Meusi teukeudi watée muda hana maté paki, meurumpok bala keudua. Bala keudua geupeugah lé Allah geutanyoe jeuet keu peumbantu ureuëng rayeuk-rayeuk, peumbantu raja. Meusi teukeudi teupeugah, tanyoe beuet nyoe, jeuet runoe tatamong jeuet keureuja bak kantô, tanyoe bak kantô jeuet keu peusuroh gob. Padahai tanyoe ka lheueh taseumeubeuet glah-glah 7, hidayah, ka glah 10 taseumeubeuet. Tabeudôh tajak keureuja bak kantô, jeuet keu peusuroh gob, jeuet keu aneuk buah gob, meuiboh-boh taatô. Teungku, neupinah glah-glah nyan Teungku ka trok jamé. Bak tanyoe pinah glah. Teungku pinah nyan sigoe keudeh, Teungku cok pulan nyan, Teungku cok puléh. Iboh atô tanyoe. Nyoe gara-gara ureuëng nyan geupajoh hareuem watée geubeuet. Sebenarnya ureuëng beuet Allah ka geujanji, "Yarfa'illahu alladzina amanu walladzina utul ilma darajat." Allah geuangkat derajat ureuëng nyan. Ureuëng nyang na iéleumé jeuet keu peumimpin gob, tukang yue gob, tapi uroe nyoe teubalek gobnyan yue-yue lé gob. Nyan peungaroh hareuem pajoh lam watée beuet, watée geuteumé geubeuet. Peue ata nyang tapajoh nyan, wallahu a'lam. Taingat-ingat keudroe teuh. Meusi teukeudi bala nyan pih han meurumpok, bala nyang keulhée geupeugah lé Allah, geupeu-udeb sajan ureuëng bangai. Nyoe pih cukôp hék. Geupeu-udeb sajan ureuëng bangai. Paleng kureueng meusi tapeugah, geutanyoe teungku-teungku geupeugah jeuet keu geuchik lam gampông. Ureuëng gampông bangai mandum, nyoe cukôp hék udeb deuh. Ata ureuëng gampông peugah, han jeuet tadeungoe tanyoe. Ata tanyoe peugah pih han deungoe lé ureuëng gampông, keupeue jeuet keu geuchik? Ipiléh, ipiléh tanyoe, lé ipiléh meuteunak-teunak teuma tanyoe, meukuboh-kuboh iteunak tanyoe, bak-bak keudè peue geuchik-geuchik aram jadah. Nyang ureuëng nyan bak ipiléh cat leubo-leubo. Mangat ka lam uruek tabloh-bloh, lé ipiléh tanyoe jak teunak-teunak tanyoe. Nyan kan. Udeb ngon ureuëng bangai kok susah ngon hék. Itu nyang tapike meunoe, mangat that ngon ureuëng bangai. Pane mangat? Ci neuk contoh lôn peugah ngon ureuëng bangai. Nyoe lôn peugah ngon mangat na seumike mantong. Ci neumeu'en bola, meusi bola badminton, meu'en bola badminton. Meunyoe droeneuh carông meu'en, aci neulawan ngon aneuk miet sigoe. Neupeudong aneuk miet ideh meusigoe hantom imat raket, neujok raket bak jih, neudong droeneuh blah runoe nyang carông. Neupéh teuk, idroeneuh paih neupéh teuk jih, tong, jih tong mipéh keudeh ulée. Beudôh tajak cok lé bola keudeh. Tanyoe pupah lé keujih, tum-tum lé keudeh lom, tajak cok lé bola keudeh. Nyan imong blah goe, nangku ka teusét lidah teuh. Dudoe peugah meu'en kah lé nyan. Hai teumé lé. Pakon lawan hana paih. Ngon ureuëng bangai, tapi ci dong blah deh beucarông, tanyoe blah noe carông ku. Tuap, tuap. Jiseumih blah deh tacok blah noe, tuap. Rak likot tacok, tuap. Bam lé taboh. Nyan ci cukôp selera nangku peuet boh sét ék tadong. Tapi meunyoe ngon ureuëng bangai tum, tum, tum lé ipoh keudeh ka uncong rumoh gob. Jak cok lé bola, cut lé bola. Tapoh lé keunoe tum lé ka blah deh pageue lé. Ipéh lé teuka teuk kalang ié lom ka cok tik raket-raket, cok raket-raket ka. Nyan saboh contoh lôn peugah. Nyan bèk neupike mangat udeb ngon ureuëng bangai. Ngon ureuëng bangai sapeue tapeugah até. Tapeugah kitab, hai jih hana deungoe han jeuet kitab. Peue tam dawa man. Ka lagèe ureuëng dawa mulod nyoe, han jeuet mulod bid'ah, buka pat kitab, ka jih pitan kitab. Tapeuleumah kitab tanyoe pitan jeuet. Peue tam dawa ngon jih tacok, tasintop ilang lueng. Nyoe ka han jeuet peue dawa. Maka nyoe peungaroh Teungku kareuna pajoh hareuem. Alèh nyan tapajoh hareuem, Teungku, ban tapajoh hareuem, makanan peungaroh makanan hareuem, ban sigoe tapajoh meutitek lam até teuh itam. Jameun geukheun-kheun lé ureuëng tuha jameun, aneuk miet bèk jieb kupi itam até, nyan kon. Nyang geupeungeut geutanyoe keuneuk jieb keu gobnyan. Dak meudeh bèk meunan cara geuseumeungeut. Pane jieb kupi itam até? Meunurot ahli medis, ahli kedokteran, na dokto malam nyoe? Meunurot ahli kedokteran, aneuk miet Teungku cit göt tabi kupi. Aneuk manyak ubeut-ubeut nyan, kok göt bi kupi. Tapi bèk seuréng that cit. Neubi kupi beuseuuem bacut. Bèk seuuem that teusét lidah. Neupeujieb kupi seuuem. Tapi beukupi asli, Teungku, kupi takengon nyang kupi droe teuh. Bèk kupi nyan, nyang kupi mik, nyang kupi mik cukôp bahaya raya su aneuk miet. Hai kupi mik kiban raya su. Buka. Alèh nyan bèk kupi Nescafe. Bi kupi keu aneuk miet. Anti step. Makna step nan teupeue meunyoe bahasa tanyoe sawan. Jok kupi keu aneuk miet. Nyang itam até kon kupi jih, peucit pajoh hareuem itam até. Ban kai pajoh hareuem teungku nyan roh laju meupajoh laén lom laju. Hareuem jih meusambong ku. Meusambong hareuem. Aci neueu contoh lôn peugah, sidroe ureuëng meunyoe ka meujudi teungku, nyan ka mabök. Ban ka mabök, ka meuzina. Ban ka meuzina, nyan ka membunuh. Nyan isambong jih, meusambong tu. Buet hareuem. Contoh neueu, asai ka tapeubuet hareuem, sitot ju lé hareuem laén. Sidroe ureuëng hana geumanoe junub, ureuëng hana manoe junub na geuseumayang? Hana. Hana ka meusambong. Ureuëng ban hana seumayang teungku, hana meudoa, hana meudoa, hana beuet Quran, hana seumayang. Ban hana seumayang, ujong-ujong hana rhah ié. Nyang ureuëng meu'en bola hana rhah ié. Hana seumayang. Meusi tandeng bak lapangan, hana si lapangan inoe, lapangan rayeuk kan. Meunyoe lapangan binéh gampông, lalang lom joto uteuen bacut sakét ié, iplueng ju lam uteuen, itoh ju gok-gok dua gai, ipe lu iplueng lom. Nyan supir-supir moto kon mandum teungku, kon mandum. Tapi le nyan, nyang model hana seumayang ku, idang bak jalan ipeudong bak ban itu. Ibeudôh ipe lu iék lom. Pakon neupeugah teungku nyoe ata fakta-fakta lôn eu ngon mata ulée. Sabab lôn ureuëng jak bak jalan malam. Nyan gara-gara hana manoe junub, hana seumayang, ban hana seumayang, hana rhah ié, ban hana rhah ié teungku, hana beuet Quran, hana seumayang, ujong hana puasa, ban hana puasa, hana boh fitrah, hana, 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 hana ju teungku. Nyang keujeuet, hareuem nyan persis geutanyoe hu beusoe beurani, teungku tacok beusoe beurani, tahu lam kawan beusoe nyoe, ubena beusoe nyang jeunih, beusoe iteugom beusoe beurani. Tapi meunyoe kon beusoe beurani, idang keudroe, kaca kuah, idang keudroe, hana iteugom beusoe beurani. Adak beubeurani that beusoe, kaca kuah, hai jeuet teugom. Meunyoe meunan hareuem, iseutat hareuem. Haleue, iseutat haleue. Iseutat haleue. Ban ka tapeubuet haleue, haleue ju. Sidroe ureuëng geumanoe beungoh, geubeudôh seumayang suboh, kareuna seumayang suboh ka geumanoe junub, lheueh manoe junub ka seumayang suboh. Lheueh seumayang na meuratéb, na meudoa, ban ka na seumayang nyan na baca Quran, ban na seumayang na beuet udoe. Na, na ju, na meuseudeukah, na fitrah, na jakeuet bak geuh nyan, na ju. Tapi peungaroh hareuem bunoe teungku gara-gara tapajoh nyoe. Haleue nyan han meusapat jih ngon haleue teungku, haleue ngon hareuem han meusapat. Jameun geukheun lé ureuëng Cureh, ureuëng gampông nyoe, jameun that nyoe. Nyoe jameun nyoe awai yôh gohlom teuingat droeneuh dan gohlom teuingat lôn, na teuingat. Hai mantong jameun that, dum na jameun mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Ati treb that. Geukheun lé ureuëng tuha jameun, "Aneuk, minyeuk ngon ié hai meusaboh beuh. Minyeuk ngon ié hai meusaboh." Ternyata ureuëng jameun baru geuprediksikan minyeuk ngon ié han meusaboh. Ternyata hari ini survei membuktikan ié ngon ié hai meusaboh. Ié masen teungku hai meusaboh ngon ié tabeue, han patéh. Meunyoe hana patéh gampông nyoe malam nyoe jeuet buktikan. Nyoe gampông nyoe masen peutabeue ié. Ié lam mon ngon gampông nyoe tabeue peue masen? Tabeue. Cicok bo neuyue bo beulhok. Beulhok neuyue bo nyoe ié masen di miyueb. Meunyoe ka lewat lhok jibo bisa masen di miyueb. Atawa meunyoe watèe ié masen neuyue bo beulhok lom, ié miyueb pasti meureumpok ié tabeue. Maka bak binéh laôt sering that iteumeung ié tabeue watèe teungku, bèk lhok bo. Meunyoe meunan ié tabeue kadang-kadang di watèe, kadang-kadang ié tabeue di miyueb, kadang-kadang ié masen di ateueh, masen ngon ié, masen ngon tabeue hana bersatu. Malah di satu versi on the spot, ya kan? Bak Trans 7, bak TV pernah ipeugah di Meksiko, teungku, di Meksiko pernah ditemukan oleh penyelam di bawah laut ada sungai. Lam laôt di miyueb that na krueng ié tabeue. Meunyoe hana patéh lagèe lôn peugah malam nyoe bak aneuk miet muda nyang ji internet, neuyue tuléh bak internet, sungai di bawah laut nyoe ibuka na krueng yueb laôt. Malah nyang aneh di Meksiko teungku na laôt geupeugah lé Allah teungku, geupeugah lé Allah meukoh laju meunoe sikhan teungku, blah rat noe ié masen, blah rat noe ié tabeue, sikhan dah tho ju. Cukôp seunang daerah nyan tajak u laôt teungku, wan tajak sab tatiek ié tabeue lé kab baci tabalah bom radé teugom lé turé. Hai kab, bom poi kab baci blah rat noe kan ngon cangguk dah kawé bom tabalah ré la ié masen teugom lé turé kam tu meuraya alam ni. Hai siblah tabeue siblah masen kan cukôp mangat. Meunyoe meunan dum ié masen tidak bersatu dengan air tawar, apalagi halal dan haram jauh dan han meuteumpat jidua. Nyang keujeuet ureuëng nyang pajoh hareuem Teungku ban geupajoh mangat, mangat. Iseutôt lé hareuem laén, roh meupajoh lom, roh meupajoh lom. Nyang keu meunyoe tanyoe hana iéleumé Teungku, tuwoe ta-istighfar keupada Allah, tuwoe talakée amphon, cit mangat laju bak hareuem nyan. Nyang ka lagée ureuëng lop internet. Meunyoe ureuëng buka internet, seulalu ipeungeut lé internet. Plak tabuka, ipeugét lom nyang leubeh meragukan, lop lom ukeue, buka lom, ipeugét lom, semakin, semakin penasaran. Meusti malam beungoh dah hana minah-minah nyan. Ya keu meunan udeb lam donya. Ipeulalé, ipeulalé, ipeulalé. Ban ka tapajoh hareuem mangat, mangat keu hareuem nyan, mangat, leumah akai, leumah, leumah, leumah ata hareuem nyan. Roh meupajoh sabe itam-itam kreueh até. Meukreueh até, watée kreueh até, kreueh lidah. Nyan nyang cukup ya, naudzubillah minha. Apa hubungan hati dengan lidah? Na Teungku hubungan até ngon lidah. Cina, iman manusia ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan ha. Ha ni. Teuma meunyoe até nyoe han ka kreueh Teungku kiban ikrar lé lidah, ji ikheun lom lé lidah. Itanyoe kan meunoe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nyan ikheun lé lidah. Iseuôt lé até, "La ma'bud bihaq illallah." Nyan ikheun lé até, hana Tuhan yang sebenar-benar sembah melainkan Allah. Ma meunyoe até nyoe ka kreueh, aku meukreueh di lidah, ma han jeuet ikheun. Nyang keujeuet watée maté ya teuh. Karena le that tapajoh hareuem Teungku watée maté geupeuucap lé Teungku Imum, "Asyhadu an la ilaha illallah," atau geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah, meuhan teujeuet takheun, iteubiet su, "Oh." Nyoe Teungku Imum batat bacut kheun peue ok, ma keu ok. La ilaha illallah. Oh, ngon mata teubli meunan. Rot takheun ka keu ok, ok, ka keu ok keunan. Keumah ma keu. Tapi meunyoe tapajoh haleue Teungku, di balik itu, asai tanyoe tamita haleue, Allah geukirém nyang haleue nyang leubeh luar biasa. Di likot haleue nyan na hikmah nyang cukup rayeuk Teungku. Allah hana buat sia-sia udeb-udeb. Sidroe ureuëng jak mita rezeki haleue, meunyoe maté geuh geumeureumpok pahala syahid. Leubeh-leubeh jameun nyoe cukup payah bak tamita haleue. Meunyoe kon talôn peugah Teungku kalon lam kitab nyoe. Allah geukeubah bonus likot nyan. Malah na geukeubah rezeki nyang luar biasa meunyoe tamita nyang haleue Teungku. Saboh cerita lôn keumeung peugah. Sidroe ureuëng jameun cukup saleh Teungku, saleh that-that. Dalam keusalehan geuh nyan Teungku jangankan ata hareuem, ata syubhat hana geupajoh. Nan tu'oh ata syubhat. Syubhat ma bainal halal wal haram, di antara haleue ngon hareuem, reumang-reumang. Nyoe keuh nyang hantom nyang hana geutu'oh lé ureuëng kadang. Cina ulôn meupeugah nyoe antara haleue ngon hareuem. Reumang-reumang. Kiban contoh Teungku, tanyoe tapeulara manok, ureuëng sampéng rumoh tanyoe geupeulara manok. Manok biasa Teungku meunyoe ka ineuk toh boh ikatot. Ka katot, ka katot, ka katot, ka katot. Nyan tanda manok ka itoh boh. Keubeutulan manok geutanyoe ka ikatot, manok ureuëng sampéng rumoh pih ka ikatot. Tabeudôh geutanyoe beungoh tasampôh broh bak leuen Teungku. Meumeuteumeueng teuboh manok lam bak bungong. Nyoe soe po boh manok nyoe? Nyoe ka hana jeulaih. Taneuk peugah boh manok geutanyoe, manok ureuëng sampéng rumoh pih na ikatot, kadang cit manok ureuëng sampéng rumoh barô jak-jak keunoe bak fitness, fitness ka teusot boh. Taneuk peugah boh manok ureuëng sampéng rumoh, kadang cit manok geutanyoe bak ayôn nan teusot boh. Nyoe ka hana jeulaih. Nyoe meunyoe tingkat ureuëng sufi, nyoe hana pajoh ata nyoe. Nyoe meragukan. Nyang keu nyan kheun syubhat. Meunyoe tingkat geutanyoe uroe nyoe pane na meunan, geutanyoe tapeulara iték, gob ipeulara manok, meuteumeung boh manok lam lampôh tanyoe ta alasan keuneuk pajoh tapeugah bak nami, "Boh iték agam." Ka eu boh iték agam itoh reuboh ju nyak. Untông hana itoh lé iték, kon boh ulông, boh lakoe droe kadang. Alasan. Boh iték agam, na geuboh iték agam itoh boh, keu alasan. Padahai cit ata neu'ut ata gob. Ata sigoe-goe binatang nyan na nyang beungéh keu geutanyoe, bék neupiké hana beungéh. Binatang beungéh geutanyoe. Andai kata ita teupeue bahasa jih peugah haba Teungku, binatang beungéh geutanyoe. Hana patéh. Keunan aneuk tanyoe batat-batat that, watée ka palak teuh takheun keu jih, "Adoh hai, lagée asée kah?" Aneuk manyok lagée asée. Meusti contoh tapeugah tanyoe kan teukeudi icue céléng meuseujid, meusti céléng meuseujid icue. Ban tateumeung leupah, "Man kah lagée asée buet keuh." Nyan sangkira jih ipeugah haba asée, Teungku iseuôt lé asée. Oh, bék neupeusaban lôn ngon jih. Paléh-paléh lôn hana kuacu céléng meulasah, itu. Ha, tu. Ya kan? Nyang keuji asèe beungèh geutanyoe. Tapeugah lagèe bui kah. Untông ni teuh lé bui, oh, bèk na saban lôn jih bang. Lôn lauteun hana lagèe nyan buet ku. Paléh aneuk droeneuh lom itu lé bui. Nyang keujeuet, itanyoe bak mangat that, bak peudalèh keu binatang. Maka hadirin yang berbahagia, ka lheueh lôn keumeung peugah bunoe ata syubhat. Sidroe ureueng saleh jameun teungku, jangankan ata hareuem, nyang ata syubhat lagèe nyan hana geupajoh. Rupanya teungku watèe deuk geuh hana geuteumeung makanan, nyang ata hareuem teutap hana geucok. Sehingga bak saboh uroe meudeuk geuteuk, cukup brat deuk. Ka dua uroe hana geupajoh makanan, deuk that-that ka. Lam deuk that-that nyan hana geutu'oh pike lé, ka meusiet-siet pruet geuh teungku, meugeujak teuk bak binéh krueng geujak dong. Geudong bak binéh krueng geucok ié geurah-rah muka. Teungoh geurah-rah muka teungku geusampoe lé ié, geupasoe lé ié lam babah. Ngat gadôh deuk. Rupanya bak geutikui sigoe teuk, geukalon teuk boh geulima hanyot saboh lam ié. Teuingat geuh, pucuk dicinta boh geulima pun tiba. Geucok boh geulima geupajoh. Óh lheueh geupajoh teungku meuteuingat geuh teuk, masya Allah. Boh geulima nyoe na bak ai. Meunyoe na bak, teuntèe na po ai. Meunyoe na po ai, hana talakèe idin, hareuem. Pajoh hareuem sama dengan pajoh apui nuraka. Nyang keujeuet geupeugah huköm lam kitab, andai kata tanyoe hanyot bak teungoh laôt, hanyot pisang saboh isi, hanyot bui saboh, nyan teuh leubeh mangat tapajoh. Keu leubeh mangat pajoh bui urusan. Kon mangat bui basa jih teungku. Mangat urusan bui. Ngon bui lheueh tapajoh ka habéh urusan. Talakèe amphon bak Allah. Tapi meunyoe tapajoh pisang, meurusan na po ai. Hablum minallah ngon hablum minannas leubeh mudah hablum minallah. Meunyoe geutanyoe ngon Allah, lakèe amphon ka habéh. Tapi meunyoe urusan ngon manusia nyoe teungku, meunyoe gohlom jipeuamphon lé manusia, han geupeuamphon lé Allah. Satu contoh taubat, meunyangkot ngon Allah dosa, seumayang, tinggai seumayang, qada, bèrèh. Geupeuamphon lé Allah, lakèe amphon bak Allah. Tinggai puasa, qada puasa nyan, lakèe amphon bak Allah, bèrèh. Tapi meunyoe meunyangkot ngon manusia, peureunah tacue ata gob, nyan hana peue lakèe amphon bak Allah meunyoe gohlom tapulang ata gob. Meusti honda gob tacue nyan, hana peue jak seumayang-seumayang honda cu nyan, neupeuamphon ya Allah, honda cu taék ju tapi hana geupeuamphon. Jak pulang honda nyan lé. Meusti teukeudi ka lheueh tapoh gob, paki teungku, payah jak lakèe idin bak geuh nyan, atawa theun poh keulayi. Peugah bak nyan, nyoe lôn, lôn keumeung taubat. Teuma ka lheueh lôn poh droeneuh jameun dua goe lôn sôh. Na neupeuidin, geuseuôt lé ureueng nyan, peue idin meunyoe gohlom kuhambo kah dua goe. Meunyoe meunan neupoh lôn teungku. Payah theun poh. Meunyoe ka lheueh cue ata gob, jok pulang. Keucuali sipeue nyang hana payah ulang keulayi, meuzina nyan hana payah ulang lé. Bèk sampoe watèe keuneuk taubat, jak jak bak yah, "Lôn tuan uroe jih teungku meunoe, hom ka meuramah sigoe ngon aneuk droeneuh, ka lheueh lôn aléh hom kiban bak binéh panté nyan ku, bak beudôh-beudôh bak meu-ék-ék ateueh ban, rupanya boco ban meu-ék ateueh jih." Mampu teuma, nyang keu nyoe lôn keumeung taubat teungku, nyoe ka han lé teungku, ata nyan lôn keumeung ulang keulayi teungku, teuma ka lheueh lôn jih ngon jih neubi lôn ulang sigoe teuk teungku. Nyan payah tarek parang bak takue ata. Han jeuet ulang lé. Bèk jak lakèe ulang lom. Bèk jak peugah uroe jih lôn peurekosa jih, uroe nyoe bah jipeurekosa lôn. Bukai lé, nyang lôn keumeung peugah ureueng saleh bunoe. Ureueng saleh bunoe teungku deuk that ka geupajoh boh geulima. Tinggai geuh boh geulima nyoe na bak, na bak na po, na po sama dengan hana lakèe idin hareuem, pajoh hareuem, pajoh apui nuraka, ho tajak. Di akhirat geusak apui nuraka lam pruet, ho tajak, paki lé. Meunyoe meunan, supaya bèk geusak apui nuraka lam pruet, payah seutôt bak. Ngak meureumpok po. Geubeudôh teungku meugeujak teuk. Geujak bak binéh krueng nyan sabe-sabe geuseutôt bak binéh krueng, geujak, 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 geujak kalon pat na bak geulima. Ka sikhan uroe geujak geukalon teuk bak geulima sibak paih bak binéh krueng. Bak saboh lampôh paih bak binéh krueng. Cabeueng bak geulima keudéh ateueh krueng. Teuingat geuh nyang keu boh geulima nyoe nyang rhot lam krueng. Geubeudôh geujak aju bak lampôh nyan geukalon teuk sidroe ureueng teungoh keureuja-keureuja lam lampôh. Geubi saleuem, "Assalamualaikum." Geutôi lé ureueng keureuja nyan, "Waalaikumsalam." "Teungku, nyoe pat?" Nyoe basa tanyoe meunoe kheun, "Teungku, lôn tuan ka meuramah." Geutôi lé ureueng keureuja nyan ka meuramah dibi santan. "Nyoe teungku kon meuramah soe, meuramah bruek ih." "Pakon?" "Lôn tuan deuk ka dua uroe hana meurumpok makanan. Bunoe beungoh bak rah-rah muka binéh, beungoh binéh krueng ka keu lôn eu boh geulima saboh ka lôn cok lôn pajoh. Dudoe barô teuingat boh lima nyoe na bak, meunyoe na bak na po, meunyoe na po hana talakée idin hareuem pajoh, hareuem pajoh apui nuraka. Nyang keujeuet lôn jak seutôt bak, ka lôn teumeung po, neubri peuidin teungku boh lima nyang ka lôn pajoh nyan. Geutôi lé ureuëng nyan, hana peuidin. Hai saboh teungku, meusiblah hana peuidin. Teungku peuidin keudeh, hana kupeuidin. Saboh teungku, meusiblah hana peuidin peukla keuh. Ka meunyoe hana neupeuidin teungku lôn bayeue padum péng, hana kupeubloe. Meunyoe hana teungku peubloe neubi lôn keureuja bak lampôh droeneuh peue siuroe, peue dua uroe, peue sigoe minggu, peue sibuleuen, pokok jih asai ka glah yum boh lima, hana payah neubayeue gaji teungku, asai ka glah yum boh lima lôn jak u laén teungoh. Geutôi lé ureuëng nyan hana peureulée keu ureuëng keureuja. Hai geupike teungku geuseutôt tapi cukôp yo, geutingat keu apui nuraka cukôp yo, geuneupeuidin teungku, hana kupeuidin. Ka seupôt uroe ureuëng nyan pi geukeureuja laju, di ureuëng nyoe pi geuseutôt sabe-sabe. Hai geupike lé meugeutanyong teuk pakon teungku hana neupeuidin. Geutôi lé ureuëng nyan, kon ata lôn peue kupeuidin. Ah geulet nèk geuh. Peue kon ata gobnyan. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan ka droeneuh kon, ilôn bak lampôh gob keureuja. Ka sikan uroe tinggai, geukheun lé ureuëng saleh nyan pasal nyan, pakon hana peugah meunoe kon. Geutôi lé nyan pakon hana katanyong. Maka cukôp cepat that jawaban nyoe. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, "Teupeue cit atau ureuëng gampông Beularadi?" Meunyoe meunan neuba lôn siat bak ureuëng po lampôh nyan, jeuet lôn peuinan Beularadi gampông lôn, lôn awak ka seupôt. Tinggai geutai meuteue ureuëng nyoe. Bata geutanyoe. Geubeudôh geujak teukeudeh bak rumoh nyan, jak bak gampông Beularadi nyoe, ba nyang pat rumoh, geutunyok ju rumoh nyang keunan, jak ju nyang pat rumoh nyan. Geujak teuh ureuëng saleh nyan bak rumoh, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Beudôh ureuëng po rumoh buka pintoe. "Waalaikumsalam." "Piôh, gét, peue na pakat?" "Meunoe nunggu. Ilôn tuan ka dua uroe dua malam deuk hana pajoh-pajoh makanan. Bunoe beungoh bak lôn tuan dong-dong bak binéh krueng. Bak rah-rah muka meuteumeung boh geulima, hanya saboh ka lôn tuan pajoh. Watée lheueh lôn pajoh barô teuingat bahwa boh geulima nyoe na bak, meunyoe na bak na po, meunyoe na po hana talakée idin hareuem pajoh, hareuem sama deungon pajoh apui nuraka. Hai lôn theun apui nuraka, teungku, apui donya hai tatheun. Meunyoe meunan teungku peuidin keudeh supaya bék lôn pajoh apui nuraka, teungku peuidin boh geulima nyang ka lôn pajoh nyan." Geutôi lé ureuëng po rumoh, "Hana kupeuidin." "Saboh teungku, meusiblah hana kupeuidin." "Teungku peuidin keudeh." "Hana kupeuidin." "Meunyoe hana teungku peuidin lôn bayeue padum péng?" "Hana kupeubloe." Di ureuëng saleh nyoe ka ragu, nyoe sang ka kon po lom. Nyoe tatakot abéh watée, inoe ka kon ata gobnyan lom. Geutanyong nyoe ata droeneuh teungku, nyoe, oh nyoe keuh. Meupeukeue meujawaban saban ngon ureuëng bunoe. "Hai teungku, meusi lôn meuhana neupeuidin, hana lôn bayeue pih hana neupeubloe, neubi lôn keureuja keudeh bak droeneuh, peue siuroe, peue dua uroe, peue sigoe minggu, peue sibuleuen. Pokok jih asai ka glah yum boh geulima lôn jak u laén hana payah neubi gaji." "Hana peureulée keu ureuëng keureuja, meususah geutanyoe. Cukôp yo." Rupanya di ureuëng po rumoh nyoe pih muphom teungku. Muphom. Kareuna gobnyan ureuëng muphom ka dua uroe deuk geuteumeung boh geulima saboh nyoe ho geujak lakée idin. Berarti carông saleh that ureuëng nyoe. Rupanya ureuëng po rumoh pih muphom. Nyan ureuëng muphom geukirém ureuëng muphom itu kan. Sehingga geulakée idin habéh-habésan, hana geupeuidin. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, "Hana jalan teungku peuidin ata nyan keu lôn?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Na." Bak geuseuôt na barô teunang. "Kiban jalan teungku?" Geuseuôt lé ureuëng po rumoh nyang ureuëng po bak geulima nyan, "Barô kupeuidin gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Panyang keuneuk cok keu meulintée. "Gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Di ureuëng saleh nyoe teuingat, "Hai meukawen memang reuncana that ka." Teuma bak peukira mita jeulamé meuboh geulima bunoe hana ngon tabayeue, meunyoe geuyue bayeue, pane tamita jeulamé. Geuseuôt lé ureuëng nyoe nyang saleh nyoe, "Hai teungku meutuah, meunyoe meukawen, hai kon nyan, meukawen memang reuncana. Tapi meunyoe keubeuan neuk ba-ba jeulamé aneuk droeneuh teungku, meuboh geulima nyan, meunyoe neubayeue teungku, nyan pih kon cash teungku, dan payah bayeue kredit cit. Payah lôn cai kredit lé." Oh, ma. Geuseuôt lé ureuëng po bak geulima nyan, "Keu jeulamé nyang keu boh geulima nyang ka kapajoh nyan." Hana teudoh jak lé. Teuingat geuh lé ureuëng malém nyoe, han tameukawen, han geupeuidin boh geulima. Meunyoe han geupeuidin boh geulima, masalah apui nuraka. Nyang keu nuraka tapi teuingat geuh. Meugeuseuôt buka keu jeuet teungku. "Jeuet," geuseuôt lé ureuëng po bak geulima. "Jeuet," geuseuôt. "Bit, bit." Ah, geukheun lé ureuëng po bak geulima, "Aneuk lôn nyang lôn meupeukawen ngon gata nyoe lôn peugah lagée na, nyang peurtama mata jibuta bandua blah." Meuatrek ju likot ureuëng saleh nyan nyoe phon kon. Gara-gara boh lima lempap nyan, inong buta meureumpok. Geutamah lé ureuëng po bak geulima, lheueh mata jibuta, bisu lom, nyan nyoe meutamah laju. Nyang keulhèe kle punyueng bandua blah. Yeh, ka brat laju-laju lagèe. Nyang keupeuet jaroe jilumpoh, nyang keulimong gaki-gaki lumpoh. Tinggai keudéh ureuëng saleh, manyét rupanya. Nyoe manyét nyoe. Tinggai geuh, kiban tapeugah teuma daripada taéh lam nuraka singoh, ka gata taéh ngon manyét ju keudéh. Cit meunyoe tanyoe gasien ho nyang tabloe roh, di donya kon susah, trok akhirat susah. Buka keu nungku jeuet, jeuet geuseuôt. Peunikah deh. Watèe peunikah hana kalon dara barô. Nyan na nungku, jangankan jameun masa-masa uroe jih uroe awai, ureuëng-ureuëng tuha geutanyoe di Aceh jameun na. Hana kalon dara barô. Seubab meukawen jameun teungku model geupeukawen lé ureuëng chik, hana eu dara barô. Tata nyang geubi lé ureuëng chik, ka nyang meunan bu. Seubab ureuëng chik jameun meunoe cara geupeukawen aneuk, ci lôn peugah ceurita jameun biôh. Ureuëng awai teungku, watèe geupeukawen aneuk mugreb, lheueh seumayang beurjamaah di rumoh nyan duek ramé-ramé pajoh bu beusama, nyan ban ureuëng awai. Peuduek kanot inan, peuduek beulangong inan, meunyoe na eungkot panggang, nyang geupanggang eungkot ngon bak u, geuplah bak u, cabeueng bak u, peuleupeuk bak u panyang, nyang eungkot panggang-panggang nyan ju inan geupeuduek. Meunyoe na beulacan, peuduek beulacan, ubi inan, duek ju ramé inan, meusapat ju inan, meulintèe inan, cuco inan, nyang na bisan-bisan, bisan duek meusigoe ju. Maka istilah jameun meutulak-tulak kanot, meugisa-gisa beulangong. Ha, meugisa-gisa aweuek, na ureuëng phon. Ya, geukheun ka ubah, keunoe, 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 beulangong, keunoe tarék lom beulangong, beulangong, beulangong ju peuduek lam reungkan jameun nyan, lam ôn ueng tulak-tulak ju. Beulangong cukôp itam inan. Hana pajoh bu sigoe-goe, sapo lagèe jinoe teungku uroe nyoe, tanyoe bai woe mugreb, woe aneuk, woe meu'en bola, pajoh bu. Woe meu'en bola, woe meu'en bola, mugreb teungoh azan teungoh pajoh bu. Seolah-olah azan itu panggilan pajoh bu, bukan panggilan seumayang. Iduek ju bak pintoe, pat nyang mungken duek ju pajoh bu. Eunteuk lheueh mugreb geuwoe yah i meuseujid geupajoh bu. Ka teungoh malam teuk iwoe aneuk nyang tuha teungku ka poh 12 iwoe i bak keudè, pajoh bu lom, hana meusigoe pajoh bu. Nyan, nyan teuk ka teungoh malam woe meulintèe, meulintèe pajoh bu. Seubab tanyoe nyoe na yong ma kan, mudah. Jameun hana yong ma, yong yah, inan ju meusapat geuduek. Yong nek inan. Jadi istilah jih bu suum-suum sigoe peuduek ju. Uroe jih gohlom na yong ma. Óh watèe ka lheueh pajoh bu, itulah masa ureuëng chik geupeugah haba ngon aneuk geuh nyang jameun. Geuduek sidroe ureuëng tuha geukheun bak aneuk geuh nyang ubeuet, beudôh laju lam ubeuet, jak cok Quran, jak ju hama keudéh. Keudéh ngon kakak ju keudéh. Jak ék keudéh bak ruangan, keudéh bak keue, keudéh, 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 watèe. Beudôh duek aju seumeubeuet lé ka, alif dibri a, alif dibri u, alif dibri i, a, i, u, a, ba dibri ba, ba dibri bi, ba dibri bu, ba, bi, bu, a, nakum, ta, nakum, nyang idéh ju urusan. Nyang i dapu nyan geuduek teuk ayah ngon ma, aneuk geujak agam saboh, geukheun bak aneuk, "Nyak, nyoe pat ayah. Ma keuh ka tuha, lôn ka tuha aneuk. Nyang silayeue-silayeue ngon lôn aneuk lam gampông nyan, nyan Bang Wan. Nyang si Wan nyan, nyan silayeue ngon lôn. Tapi si Wan nyan meulintèe lhèe ka. Baroesa ka ipeukawen aneuk saboh teuk. Nyan si Kasim, si Kasim, nyang seumeuplah-seumeuplah nyan. Nyan si Kasim nyan ngon lôn tuha lôn. Tapi jih ka na cucoe. Nyang silayeue-silayeue ngon lôn mandum ka na cucoe awaknyan. Ilôn sampoe inoe hai ka nyoe meumeulintèe ku gohlom na. Nyang keuh bèk sampoe hana meuteumé kalon meulintèe. Teuma lôn ngon mak keuh bunoe aneuk meutuwah lôn woe di Panton Labu. Bak undangan ureuëng meukawen. Na lôn piôh bak rumoh si Hasan. Si Hasan nyan ngon ku ilôn jameun. Aneuk i ka iwoe bak beuet, ibeuet i seulimum. Ka iseumeubeuet idéh sinong nyan, bunoe lôn kalon sinong nyan lagak, sinong nyan tari jilbab, ya aneuk meutuwah nyan, hai ureuëng na beuet keu lagak. Meujilbab-jilbab seumayang, mukôb hawa ku ngon ma keuh, kan kupakat ngon ma keuh, nyang keuh reuncana keuneuk peukab ngon kah kiban nyan. Meunyoe ayah tanyoe jameun meunoe geuseuôt, "Ayah, asai gét bak droeneuh ayah, gét bak droeneuh mak, ka gét bak lôn. Meunyoe jeuet bak droeneuh ayah, jeuet bak droeneuh mak, ka jeuet bak lôn." Geuseuôt lé mai, "Alhamdulillah." Alhamdulillah. Geukheun lé yah, "Alhamdulillah." Nyan hana tanyong kiban hi, teuh po tô, teuh lôn kalon tiga, hana peugah nyang ureuëng tuha jameun. Uroe meunikah teungku, watèe meunikah beudôh jak intat linto rumoh dara barô, nyang keu uroe nyan uroe-uroe ék peulamin meunikah. Di dara barô teungku iduek idéh meusapat sabe-sabe inong idéh, sorot ngon i, nyan dara barô jameun ija tôb ulèe teungku, ija panyang lom meunoe meutundok dara barô. Hai jikalon linto teungku. Nyan ban dara barô jameun. Cukôp malèe teungku. Di linto watèe ék meunikah teungku nyan han tajeuet tanyong lam kawan ramé nyan, nyang toh dara barô lôn lam kawan, han tajeuet tanyong. Taék ju tanyoe pi meutikui teungku, duek ikeue kuakét lagèe taduek ikeue malek maot yo teuh. Jameun hana patéh, nyoe ayah tanyoe, hana patéh neuwon tanyong bak ayah meunteng-meunteng. Geupeuduek ateueh peulamin, duek ateueh peulamin jameun di linto meutot-tot. Yo teungku, nyan linto jameun hana si lagèe uroe nyoe meuwa-wa ateueh peulamin. Jameun hana teungku linto keudeh keu uneun, i dara barô keudeh wie keu meunan. Geubeudôh lé ureueng peusijuek geukheun lé keunoe lam beurapat lam thô dara, "Eh, malèe." Nyan ateueh peulamin malèe ureueng awai ka jeuet keu lakoe geumantong malèe. Uroe nyoe ateueh honda iduek imeuwa-wa ngon aneuk agam. Na tinggai lakoe ikon adoe hon sapuan, tapi jiwa aneuk agam, masya Allah. Aneuk agam han jeuet peuleueh lé nafah, pi peutheun lé agam haram jadah nyan. Ci agam hana malèe, kon sabe-sabe hana malèe meurumpok. Nyang keuneuk neupeugah lôn nyan malèe, sabe-sabe malèe. Ureueng linto jameun nyan meunoe. Ka abéh gob treun mandum ka lheueh peusijuek sigoe-goe sapo ureueng-ureueng tuha ka geuék teungku-teungku gurèe-gurèe geujak peusijuek, "Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Wa alif bainahuma kama alafta Musa wa Safura." Abéh doa geukheun mandum, "Ya Allah, neupeugöt awak nyoe bandua beulagèe Adam ngon Nabi Hawa, lagèe Musa ngon Siti Safura, lagèe Ibrahim ngon Siti Sarah, trok bak ujong lagèe Nabi Muhammad ngon Khadijah dan selainnya." Mandum ka lheueh meudoa geupreuek breueh padé, nyan keu barô linto teungku ka abéh treun ureueng mandum, ipura-pura ineuk dara barô teungku, ibot bacut. Ah, i dara barô muphom, iputa ju keue keudeh. Watèe ieu keunoe linto ka keuh rueng deuh. Ateueh peulamin rueng tateumeung kalon. Paleng-paleng ikalon uyueb meunoe dara barô nyan teumeung, nyan na tuwoe jaroe bak ipeuduek meunoe teungku tuwoe itarek, nyang keu bak jaroe teumeung kalon. Ban taeu jaroe putéh bacut, berarti silver barang. Ati tingat tu, geutu'oh that lé ayah, berarti lagèe ngeut droe. Nyang gura ban taeu jaroe, la ilaha illallah, pisang salé lok nibong goh. Man meunyoe jaroe itam, keu badan ka itam cit kan? Berarti BB barang meurumpok. Hai BlackBerry, keu BBM tagai nyoe. Laén pun neupeugöt. Ka buka Facebook malam. Nyang gura BlackBerry, pi BlackBerry tingkai ata murah dah. Dia dah foto iték manok tu. Igob ka tingkat tinggi, ka kamera raya, bang nyang ka geupakèk geu langai lom. Jameun langai keu nyan. Langai muu. Leumo di bak ujong jih geuikat. Shtrrr. Itanyoe HP 200, model pakèk sente, pu dah foto gob. Ma karena gob foto, tanyoe foto cit. Bukai lé. Nyan eu linto jameun, ha teuma eu. Hana eu dara barô. Teuma ata nyan teungku jinoe ék até. Meusi aneuk taneuk bi dara barô lé geutanyoe ayah, uroe nyoe bèk ieu lé aneuk, itueng. Ha, nyang keuji tanyoe hana tueng lé ata ureueng chik bi. Jameun ata ureueng chik bi, boh itam, boh ico, boh capiek, pokok jih dara barô geujok lé ayah. Teurimong laju. Nyang keujeuet sigoe jak kantô kuakèt jameun, seumeu udép sigoe jak, hana karu-karu, hana seulingkuh. Hana peue piléh, hana kita-kita lé kantô kuakèt, maté keu kuakèt, hana jak lé. Meunyoe uroe nyoe pane, uroe nyoe tajak meunikah, minggu nyoe meunikah, 3 minggu ukeue ka trok gisa lom linto ngon dara barô dua. Geukheun lé kuakèt, "Galom lheueh buku nikah." Kon buku nikah, surat cerai neupeugöt. Buku nikah galom lheueh, surat cerai kayue peuteubiet. Ata droe teupiléh, hana tueng ata ma teujok. Nyoe hai tueng, hai tueng, ata neuminoe hai tueng. Ata ureueng chik jok beunai tueng. Hana patéh cit neuteh neuwoe rumoh neupeugah bak aneuk, "Nyak," kheun ayah. "Lôn ka tuha, nyak." Itu ju lé aneuk, "Cit ka tuha droeneuh pat, bèk na peumuda-muda droeneuh." Geutôi lé, "Ai ka teungab lé, ku hambo kah kaya euma keu lôn." Ka deungoe talông peugah, "Lôn ka tuha aneuk, ma keuh ka tuha, nyang keuh reuncana kah neuk peukawen." Aku peugah langsong ngon kah, payah that kah, meunyoe tapeugah haba meusindé-sindé hana muphom kah. Reuncana keuneuk peukawen kah. Ngon soe, Pak, ini? Ngon aneuk Teungku Imum. Aneuk Teungku Imum i blang blah deh ibeuet. Ka glah tujoh iseumeubeuet, iseumeubeuet glah tujoh. Ka lheueh kamoe kalon ngon ma keu lagak sinong nyan tari ji adak itam, itam manis meunan. Tabloe bajèe enteuk beulagak, tapusok, tabloe beudak enteuk taboh beulagak, keu ka lagak, lagak sinong nyan ka lheueh ku lagak. Hai lôn galak ku. Itu je lah aneuk, meunyoe galak pakon meukawen keudroe keudeh, Pak. Geutôi lé yah, hana peue ka ayu, ikei dak meukan ka rumoh keu ka kuambo bukée. Alah tinggai bak ka rumoh keuh. Ndak mana peukayu ikah ikée. Meulhée ateueh kutamah tu. Nyang keujeuet uroe nyoe han geutueng. Nyang keujeuet hana eu dara barô jameun. Rupanya ureuëng saleh bunoe teungku hana geu dara barô. Peunikah deuh ka keu meunikah, ka keu nikah hana teumeukalon. Leubeh-leubeh lagée ureuëng Arab teungku kan tutôp mandum. Ureuëng Arab tutôp teungku. Di Masjidil Haram nyan peulisi inong lam Masjidil Haram teungku meumata teumeukalon. Mata na deuh tutôp mandum. Itam ban saboh jitôp droe. Nyoe inoe keu jitôp lom ngon ija itam model lipéh. Nyang meunyoe meureumpok malam teungku payah taplueng. Ya. Awak Arab hana teumeung eu teungku. Nyang boh hidong cukôp mancong-mancong awak Arab. Nyoe ta eu nyang model deuh mata tok nyan boh hidong cukôp mancong-mancong. Nyan nyang pesek ya Arab teungku tameukaôi dua boh leumo hana teumeung. Peue lagée tanyoe di Aceh lé ta eu rak likot cukôp garang, ta eu sinong nyan badan cukôp lagak rak likot ban ta eu rak keu boh hidong lagée rot moto giling watée. Meusilak watée meunan lagée silai jangén boh hidong. Nyang model keumang raya meunoe cit lagée boh jambée meulaboh. Tiek ka iboh beudak mirah nyan kok hi boh jambée. Rupanya teungku ka keuh, oh lheueh meunikah ureuëng saleh nyoe geutamong tiek lam kama teungku, ka tamong lam kama. Malam pertama. Manjameun keu gohlom na listrik lagée nyoe teungku. Mantong panyöt meunan, panyöt lieb-lieb meunan geuduek di dalam tinggai keudeh ureuëng saleh nyoe. Geupeugah lé ayah tuan mata dara barô buta ban dua blah. Punyueng kleu, bisu lom, jaroe lumpoh, gaki lumpoh. Nyoe sang dara barô ngon tandu peutamong. Nyoe peuet droe ureuëng gulam dara barô dalam. Hai ka jeulaih lé sabab lumpoh meunoe, kiban neuk tamong keudroe. Tinggai keudeh ureuëng saleh nyoe, sampoe tapeugah malam nyoe ka hana sapeue pih baca-baca taleukin keudroe. Man rabbuka wa man nabiyuka. Keubeutulan na siat teungku meusu teuk ureuëng buka pintoe. Nyan nyoe ka itamong manyét. Nyan cit manyét nyan itamong. Panyang raya lom su. Ka beutôi, ka beutôi. Panyang ureuëng geutulak pintoe, watée geutulak pintoe geutamong teuk sidroe ureuëng inong dalam, tutôp mandum. Soe ureuëng inong nyan? Peue mak tuan? Thom geutôp pintoe, krak gunci. Trok dalam siap geubuka ija trok ulée teungku muka. Ban geukalon muka cukôp tari teungku. Tari that-that, awak Arab cukôp tari teungku. Awak Arab cukôp tari-tari teungku, lagak-lagak that awak Arab teungku. Nyang reutak-reutak tanyoe sang hai tueng lé awak Arab, cukôp lagak. Nya. Cukôp lagak awak Arab, kulét jih putéh kuneng cukôp gleh kulét. Putéh-putéh awak tanyoe sang hana duek awaknyan teungku. Cukôp lagak-lagak awak Arab, leubeh bak artis India teungku. Ka lheueh lôn eu teungku, nyang ya agam mantong cukôp ganteng-ganteng, nyang meukat meuh, i meukat meuh lam agam, ipakèk surban, jipalét surban, cukôp tari teungku, jidong lam toko, sang tapike artis teungku, tapi awak meukat meuh. Awak meukat ija. Ilôn peunasaran ku awaknyan sampoe kujak dong sampoe awaknyan kupakat putôh buah cidong dan putôh dua tiga soe ganteng. Rupanya ganteng jih ku. Nya. Na nyang pernah ngon teuntra Arab lôn dong lôn putôh iwa lôn dua-dua idong lôn wa jih meunan watée bak Rom Jumarah nyan. Lheueh rom-rom nyan lôn jak dong ngon na teuntra dua droe lôn dong ngon sajan jih peudong lôn i teungoh putôh teuh. Han meupat lôn ku gron that awaknyan. Ganteng i. Sampoe lôn peugah bak haji-haji laén neu-eu lé hai. Nyan umat Nabi dub nan tari, nyan awak tulak-tulak atah dub nan, nyan awak keureuja dub nan lagak. Nabi Muhammad cit na teumike, bèk na teumike keu awaknyan. Nabi Muhammad dub nan lagak lôn peugah. Ipeugah lé awaknyan, "Droeneuh trok bak keunan deungon teungku." Ikei cit nyang kuingat. Dub umat Nabi dub nan lagak. Awak inong Arab kôb tari-tari, teungku paki peurumoh Nabi Khadijah, paki peurumoh aneuk Nabi Fatimah. Lagak-lagak that teungku. Maka sidroe ureueng inong geutamong geubuka ija tôb ulèe cukôp lagak. Di ureueng saleh nyoe teungku teukeujot geukrib ubé daya. Au! Au! Teubiet! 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 Salah kama! Salah kama! Di ureueng inong nyang ka geudenden, lôn dara barô droeneuh kon. Teubiet! Teubiet! Dara barô lôn geupeugah lé ayah mata buta, bisu klo, jaroe lumpoh, gaki lumpoh, gata tari that. Teubiet. Nyan, na gaya. Nyang tari geuyue teubiet, nyang lumpoh geuyue tamong. Itu nyang lumpoh bak tulak angén dalat. Meunyoe nyang tari pané dah kan meurak pintoe urat jeuneulah dalam tahu. Meukaru teuk teubiet teuk luwa. Watée teubiet u luwa teungku, ka keuh meureumpok yah tuan. Geutanyong lé yah tuan pakon karu, geujaweueb lé ureuëng nyoe lé ureuëng saleh, soe ureuëng nyan beuhe that geutamong lam kama lôn. Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Nyang keuh nyan dara barô gata nyoe." Geuseuôt lé ureuëng saleh nyan, "Kon ayah, tapi ayah peugah bak lôn, mata buta, bisu, klo, jaroe lumpoh, gaki lumpoh nyan tari that." Geuseuôt lé ureuëng lé ayah tuan, "Hana habéh lôn peugah aneuk. Hana habéh lôn peugah bak gata. Ureuëng tuha jameun teuh geupeugah haba, payah kiamat donya taboh makna." Hana patéh? Jangankan ureuëng Arab, ureuëng Aceh, teungku na nyang inoe hat sampai inoe hat payah taboh makna haba jameun. Na tom neudeungoe ureuëng tuha jameun geupeugah, "Hai, aneuk manyak bék éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma." Na tom deungoe? Na tom deungoe? Nyoe haba ureuëng jameun nyan. Beutôi lagée nyan? Pane beutôi. Haba-haba ureuëng jameun, tapi hana beutôi. Bék ka éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma. Nyan nyang peugah lagée nyan meunyoe tanyoe hana tauhid. Meunyoe tanyoe na beuet, meunyoe gohlom ajai teungku, ilingkeue lé cicém, maté mama cicém gohlom teuntée maté ma tanyoe. Tapi ternyata haba ureuëng jameun nyan payah taboh makna uroe nyoe barô tateupeue. Geukheun bak aneuk miet, "Bék ka éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma." Meunyoe iéh aneuk miet bak leuen, teungku ibalek-balek lé abée, kuto bajée. Kuto bajée maté mai, bak geuseumeurah hana geutambong. Ka ya? Uroe nyoe hana lé maté mai tinggai tiak lam mesin cuci. Sampai bak reklame Rinso ipeugah, "Kami perlu kotoran, kami perlu kotoran. Kami perlu noda, kami perlu noda." Mesin cuci, ihaha habah peureulée keu noda. Mapane hék mai lom. Nyang keujak hana geukheun lé ureuëng lawét nyoe, bék meukaéh bak leuen maté ma keu ilingkeue cicém hana peugah lé. Jameun bék kaéh bak leuen maté ma keu bak seumeurah. Ya, haba ureuëng tuha jameun. Jameun geupeugah, "Hai, bék meu'en yub reunyeun, meurapuk ulée." Keunan haba ureuëng tuha jameun. Pane nyang meurapuk nyan? Reunyeun jameun hana bék beda ngon reunyeun di noe. Tanyoe uroe nyoe reunyeun beuton tapeugét. Ureuëng yub reunyeun han deuh ta-eu watée. Jameun reunyeun jameun kayée, ruhueng. Ahli nyan aneuk reunyeun manyang, ureuëng tuha jameun hana ileue lé jing lam inong. Ngon rok meunan, ija krong geupinggang, geuék-ék treun bak reunyeun rumoh manyang, aneuk miet yub reunyeun imén, meunyoe roh ieu watée. Roh ikalon ata mai, roh geupakèk mirah, ikheun lé aneuk miet, PA lom, ha? Roh geupakèk kuneng, Golkar. Paléh aneuk miet. Maka geupeugah teuk, "Bék meu'en yub reunyeun meurapuk ulée." Hari ini baru terjawab haba nyan. Saboh bahasa, saboh tutoe ureuëng tuha jameun, hari ini juga baru kita buka misterinya. Keunan geukheun lé ureuëng tuha jameun, aneuk manyak watée ka hai patéh haba ureuëng tuha, geukheun, aneuk manyak hana deungoe tut. Tut kan sebuah kata-kata singkat. Tut. Tut meunyoe tatuléh lhée boh huruf, T U T, tut. Nyan ka hana tateupeue tanyoe peue ta tut jameun. Ternyata tut nyan ban taboh makna T nyang pertama tutoe, U ureuëng, T tuha. Tut, tutoe, ureuëng tuha. Maka kalimat itu selalu disampaikan kepada aneuk miet nyang hana deungoe tutoe ureuëng tuha. Aneuk miet batat kheun aneuk manyak hana deungoe tut, minah keudeh. Artinya aneuk manyak hana deungoe tutoe ureuëng tu, bék lé na rugoe neujak dakwah lé. Hana mubacut tarugoe, paleng kureueng kan teupeue tut. Jadi rahasia yang tersimpan jameun uroe jih geupeugah uroe nyoe baru tateupeue. Nyan jeuet neueu bak Google. Neueu nyang mumang Google hana jiteupeue tut. Nyan kala. Maka bahasa ureuëng jameun payah taboh makna panyang, panyang, panyang. Cara mendidik ureuëng jameun aneh-aneh nunggu. Meusti aneuk miet supaya bék ijép ie ngon jaroe wie, geupeugét brok jameun nyan, ceunue kheun jameun, ceunue brok, geuboh go meunoe, geuboh go. Nyan meunyoe tamat go, rak uneuen tajép ie meunoe jeuet. Tapi meunyoe tabalek rak wie deungku nyoe siblah rak likot nyoe na geupeugét meunoe, meucungkeh bacut meunoe ibeudôh deungku. Nyan meunyoe tabalek tamat rak wie nyoe cungkeh nyoe keunoe ingoe. Nyan hana tajép ie deungku roh. Itamong cungkeh nyoe keunoe abéh roh ie lam idong. Jadi payah taputa cungkeh nyan, payah taputa nyan supaya nyan keudeh u likot, rak uneuen payah mat. Jadi geudidik supaya ureuëng ngon uneuen pajoh makanan. Nyan bèk ngon wie. Ureuëng jameun sira jak han geubi pajoh makanan. Aneuk dara uroe nyoe teungku nyang teungoh hibak honda, bonbon labah. Nyoe ta-eu teubulat bonbon labah, kupeng-kupeng tincuan sira jak meunan, meutam di teumpat. Jameun hanjeuet nyan. Hana adab. Nah, itu cara mendidik orang tua zaman. Jameun Teungku, nyoe jameun Belanda, nyoe masa Belanda, nyan han ibi peugöt lalo adé ija ikeue rumoh nyan han ibi nyan. Nyan Belanda, nyan Belanda han ibi nyan. Nyan. Tapi ureuëng Aceh uroe nyoe geuma adé ija ikeue rumoh. Sebenarnya adé ija ikeue rumoh itu tidak punya adab. Pakon? Meunyoe taadé nyan ija krông ka keuh jeuet, taadé nyan ija paték panyang ka keuh jeuet. Meunyoe taadé nyan siluweue panyang ureuëng agam ka keuh jeuet, bak taadé nyan kolor, i kolor nyan pih ka tujoh boh aneuk miet ngon kolor nyan. Di kolor meutuwah nyan meunyoe tasôk keu rak keuieng, rak apa pih lewat keuieng geudeh. Ka beukah bak punggong lom meunan. Nyang taadé nyan rok dalam inan, bajée kutang taadé inan. Itu kan tidak punya adab. Watée trok sidroe ureuëng bayeue nyan laju ilée. Oh, ma. Nyang batat bacut ikheun bak lakoe, geutat keundo barang. Seunalop boh panah na cali. Anu. Nyoe sebenarnya ata lagée nyoe ka hana payah lôn peugah bak dakwah, tapi payah tapeugah karena uroe nyoe ureuëng Aceh nyoe hana tapeugah meunoe hana teupeue lé. Anu adab. Maka Belanda jameun han ibi nyan. Di tanyoe kadang na nyang toe rumoh ngon meuseujid, bak pageue meuseujid nyang geulat. Nyang. Nyang meusi rumoh toe ngon meuseujid, geu pageue meuseujid kawat. Hinan ju adé ija, bak pageue meuseujid nyan. Bak pageue meulasah lhat, ju peue nyang na lhat inan. Keu meunyoe kolor-kolor barô, hom lah meusi tapeugah di. Hai kon jeuet meusi kan. Tapi meunyoe kolor tuha lagée abah tanyoe. Nyang gura inan bak pageue inan dikeue rumoh inan, itamong kaméng, itamong leumo, ibeudôh ngon kaméng, bak ineuk rot bak bungong, ibeudôh meunan meusawak dua kolor bak muka kaméng, jiplueng kaméng keudeh meutalek tu, ipuplueng saboh gampông. Kaméng pih na lungkée bacut, ya asik-asik han rhot. Nyoe iteupeue lé gob nyang kaméng nyan hai pajoh di dasi. Ipeugah nyang kaméng keuramat, pakèk kolor, bak ulèe pakèk. Bukai lé, peue buet ka keunan. Nyang lôn keumeung peugah bunoe, geukheun lé ureueng tuha bunoe, ureueng ayah tuan keunan, ayah tuan ureueng saleh bunoe. Aneuk, hana habéh lôn peugah bak gata. Maksud lôn mata aneuk lôn buta ban dua blah, nyang lôn peugah aneuk lôn buta ban dua blah, arti buta aneuk lôn nyoe hantom peureunah ikalon maksiet seumeu udép. Jih seulalu sajan lôn, seulalu dalam ibadat. Uroe malam jih gadôh bak zikir, gadôh bak baca Quran. Nyang keu nyan makna buta, buta, buta maksiet makna jih, kon buta mata. Lôn peugah aneuk lôn bisu, artinya aneuk lôn hantom peureunah imeuupat. Hantom peureunah imeuupat keu gob, jih sampai rumoh hana hantom jak keu gob, hantom jak bak gob, hantom peureunah ipeugah keu gob. Artinya aneuk lôn klo nyoe hantom peureunah ideungoe gob meuupat, sabab jih hantom imeuupat keu gob dan jih hantom peureunah jak duek sajan gob. Alèh nyan jaroe jih lumpoh, nyang makna lumpoh jaroe jih aneuk lôn hantom peureunah icok ata gob. Gaki jih lumpoh hantom peureunah ibloh bak maksiet aneuk lôn nyoe seumeu udép jih. Seulalu lam didikan lôn, jih seulalu dalam ibadat inoe sajan lôn. Nyang keu nyan maksud lôn aneuk. Geutanyong lé ureueng saleh nyan, "Nyoe berarti dara barô lôn ayah nyang cantik nyoe." "Nyang keu nyan dara barô gata aneuk." Geubalek keu di ureueng saleh nyan, nyoe basa tanyoe geukheun, "Nyoe kuteupeue nyan dara barô, kon boh geulima pajoh bak-bak ikot." Han, nyang keumbék sagai peureulèe peugah seubeuna jih. Gara-gara bak geumita beuhaleue boh geulima bunoe, bak mita ata haleue, di balek ata haleue nyan Allah geukeubah rezeki nyang paleng hebat. Peurumoh nyan rezeki geutanyoe Teungku. Peurumoh rezeki. Meunyoe hana patéh rezeki, teungku kalon bak kitab-kitab. Nyoe meukawen meumudahkan rezeki. Ngon meukawen mudah rezeki. Ci neubandeng teungku malam nyoe, ci duek geutanyoe nyang ka meukawen, yue duek aneuk miet muda malam nyoe. Tabandeng keukayaan tanyoe teungku. Ya. Aneuk miet muda nyan imita péng uroe malam jimita péng teungku, peue ata na leubeh bak jih. Paleng-paleng Honda, Honda pih Honda kredit jih. Nyan cit Honda galai. Itanyoe rumoh aneuk teuh limong, peurumoh teuh saboh, mak tuan teuh na, mak droe teuh na, sidroe tamita péng, rumoh tapeugah ubé raya. Ini ureueng po rumoh, leueng meukawen. Ya kan? Watèe ka le aneuk, watèe nyan tajak u haji. Watèe ka na aneuk, watèe nyan tabloe moto, watèe ka na peurumoh ka ék tapeugah rumoh. Dak meudeh yue lajang kan tapeugah rumoh, sidroe tamita. Ternyata watée lajang Teungku meukeudroe teuma meunyoe ôk hai tabloe ôk teugleng meunoe. Namanya mudah-mudahan ka teugleng ôk meunoe teugleng. Hana ngon bloe minyeuk ngon peurubah ôk. Duek ramé-ramé cukéh ngon sibak rukok piep dua-dua Salome sibak rukok ramé-ramé. Ileue lé jibloe saboh ileue li nyan na ibloe lé 350 ribée nyang keu ngon ileue nyan sampai anco trok bak laweue leumo, laweue leumo ngon ileue nyan ija. Tapi ci eu teuk ureuëng-ureuëng tuha, engka tuha-tuha. Rumoh bie raya ka geuduek bak kantô, tanoh blang geuna, toko geuna, keudè moto na i rumoh. Padum yum moto uroe nyoe. Moto Fortuner nyan trok 490 juta rab bée 500 rab siteungoh M yum tapi ék geubloe. Na ureuëng Innova geuék, na ureuëng geuék Land Cruiser geuék, moto-moto mewah Alphard rab bée 2 miliar yum. Watée kana peurumoh kana aneuk ék geubloe, yoh lajang ék, lam deh lajang-lajang nyoe meuyue ék moto-moto mewah. Pane na ka moto abéh-abéh ék, ék, ék. Moto bék ék mintu-mintu ék, malo, lo, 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 lo. Meuneupatéh dalam peugah cina lam kitab nyoe, maka meukawen mudah rezeki. Mudah rezeki. Teuh tameukawen, tapeugah rumoh. Bék ragu-ragu nyan. Watée na aneuk geubri lé Allah Taala, watée na aneuk, tajak haji. Watée ka na aneuk, malah aneuk cukôp ramé ka. Kôp jai ka tanggong jaweueb tanyoe. Aneuk bak dayah na meulimong, padum sigoe-goe nyang sibuleuen bak dayah. Payah tajok péng, trok tajok péng meusijuta teungoh sibuleuen. Tapi bak watée nyan tapeugét rumoh. Bak watée nyan tajak haji geubri lé Allah. Nyan maka hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe, di balik rezeki nyang halal, Allah geukeubah rezeki nyang leubeh gét, geukirém rezeki, peurumoh nyan rezeki keu tanyoe. Dan meunyoe ka tanyoe kareuna geumita boh geulima jai beuhaleue, geukirém peurumoh nyang cukôp tari lé Allah, sehingga dari peurumoh nyang salihah inilah yang melahirkan anak-anak yang salih dan salihah. Ha, ni. Maka inilah terjadi pada Abdullah. Karena Abdullah saleh, ayah Nabi geutanyoe, hantom mabök, hantom neupajoh persembahan yang dipersembahkan kepada berhala, hantom pernah kejam lagée ureuëng jahiliyah, maka meureumpok Siti Aminah yang begitu juga sama sepertinya, akhirnya lahirlah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada malam 12 Rabiul Awal lahir Nabi. Watée lahé Nabi Teungku teucrueb lahé, jaroe bak tanoh ban 12 lagée ureuëng seumayang, posisi meusujud meunoe. Tanda bahwa Nabi geuba seumayang dan Nabi mengesakan Allah. Bak watée meusujud nyan Teungku, malam nyan, hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Hadirlah Asiah dan Maryam. Dan bak ujong nyan geusambong, fi niswatil minal qudusiyah, daripada ureuëng-ureuëng inong, ureuëng-ureuëng inong niswah, ureuëng-ureuëng inong fi qudusiyah, ureuëng inong bak nyang teumpat nyang suci, bak kudusi deh, bak teumpat nyang tinggi. Itulah budia-budiadari turun semuanya. Tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat treun mandum. Sehingga Nabi teucrueb lahé. Geubeudôh Asiah Teungku, geuteugom Nabi geutanyoe, geumat geubeuet, meukeumat bak tanoh. Geubeuet-beuet, hék geubeuet, meukeumat han teubeuet. Pakon lahé Nabi teucrueb? Karena meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Sehingga hék geubeuet han teubeuet, geukheun lé Aminah, "Bék meunan tabeuet sinyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn, tabalot bacut." Geubalot teuk. Lheueh geubalot, barô geubeuet, barô teubeuet. Pakon watée lheueh geubalot barô teubeuet? Seubab meunyoe hana geubalot teubeuet meunoe, deuh keumaluan, ceurita teutap sama, umat hana iman. Nyang keujeuet keuleubehan jih karena Nabi tanyoe lahé teucrueb, nyang keujeuet tanyoe ureuëng Islam, watée maté meunyoe posisi geutanyoe teulanjang teutap teucrueb. Meusi maté lam ie ureuëng Islam, nyang maté lam ie hana patéh tanyong bak ureuëng jak u laôt. Meunyoe maté lam ie teucrueb tanyoe, meunyoe teulheueh teucrueb. Man geujaweueb lé ureuëng, "Na gah teulinteung Teungku." Na dum ureuëng Islam uroe nyoe teulinteung. Teulinteung nyan akibat geutanyoe uroe nyoe ka hana lé iman. Geutanyoe ka maksiet that-that keu Allah. Maka geuseumalée Tuhan. Geuseumalée Tuhan. Satu contoh geuseumalée Tuhan. Na neuteupeue keujadian sibuleuen nyang ka u likot. Sibuleuen nyang ka u likot teujadi di Sungai Raya, Aceh Timur. Bak jalan, kon ureuëng Sungai Raya. Kon ureuëng Sungai Raya, tapi keujadiannya di Sungai Raya, Aceh Timur, saboh moto Teungku iplueng moto nyan cukôp tajam iplueng moto. Mupok moto nyan putôh sikhan, rot ateueh putôh teuhah mandum. Teusut ureuëng lam moto nyan, ureuëng lam moto nyan lhée droe, dua droe ureuëng agam, sidroe ureuëng inong. Teusut ureuëng u dua keudeh, bandua teusut, saboh agam saboh inong teulanjang bulat. Sidroe teungku supir hana maté. Bandua maté awaknyan, teulhon teulanjang bulat. Pakon teulanjang bulat nan tukon? Imeuzina lam moto. Seorang mahasiswi dengan seorang laki-laki yang sudah punya istri, ka na peurumoh dan mumé peurumoh geuh, man bék lôn peugah pat gampông, aib gob. Meuzina lam moto teungku, meuzina rot likot dua ai. Mungken supir moto nyoe teungoh lalée that nonton rot kaca pion. Hana payah download jih. Kalon rot kaca pion, keu bak lalée nyan meumupok di moto laén, putôh. Awaknyan bandua teusut i keudeh u luwa digeurôp. Pakon geupeugrob lé Allah Taala, geubuka ateueh moto kareuna imusom bak manusia, geupeuleumah lé Allah. Nyoe fakta lôn peugah, kon rekayasa. Nyang mungken nan tanyong bak awak-awak nyang na awak nyoe, na awak-awak na internet, nyang na HP, mungken na nyang pernah ipoto ipasoe lam HP. Sehingga manyét aneuk agam nyoe han itueng, nyang agam nyoe han itueng lé peurumoh, peurumoh deungon mumé, han itueng lé peurumoh. Manyét-manyét han itueng, sakét hati. Mahasiswi ni. Itu nyan buet ureuëng Aceh, ureuëng Aceh. Nyang agam nyoe na saboh peugah ureuëng dari Jawa. Naudzubillah minha. Maka aib, nyang keu nyoe lôn peugah bunoe Nabi Muhammad teucrôb lahé. Sehingga neubeudoh malaikat, dudoe geucok lé malaikat Nabi Muhammad dari pangkai Asiah. Neumat lé malaikat, neucok Nabi Muhammad neupeuék u udara. Geupeuék lam angén, geujak peugah bak cicém deungon ipo, "Cicém, Muhammad ka lahé." Ubena cicém teungku jikupruek sayeuep, seunang até. Inilah makna, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Di cicém seunang até, jigrôp-grôp teungku, jigeurupuk-geurupuk sayeuep. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat geuba u laôt. Jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, Muhammad ka lahé." Ubena binatang lam laôt teungku jigrôp ju i laôt. Seunang até ngon wab lahé Muhammad. Geucok Nabi Muhammad geuba lam uteuen lé malaikat. Jak peugah bak binatang lam uteuen, "Wahai binatang lat batat kayèe batèe nyang na lam uteuen, Muhammad ka lahé." Ubena binatang sujud mandum, suap, sujud mandum, sujud. Sujud mandum. Terkecuali dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe, nyan nyang hana sujud. Nyang keujeuet tanyoe dak takhanduri mulod, teungku, kon mandum setuju, dua droe na nyang hana setuju. Inilah karena kejadian bak Rasulullah kon lagèe nyan. Maka hadirin yang berbahagia, meunyoe tacerita sampai Ka'bah jimusu dan sebagainya panyang, tapi tanpa terasa malam ini, nyang hana terasa, siteungoh sa kan. Siteungoh sa waktu Indonesia bahagian cureh. Insya Allah, lain watèe dan kesempatan tasambong leubeh luwah dan leubeh panyang. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa. Insya Allah, Allah ka geutulông tanyoe malam nyoe, hana geubi ujeuen kalon. Ya, ngon beureukat doa-doa, ya, nyang hanjeuet keunong doa ka jih ndak woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Jumlah seudeukah mandum 847 ribèe rupiah. Oh noe keuh mantong, leubeh dan kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam, usikum binafsi wattaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.